Moris finn konstrir avek feray Samlo. Samlo finn kontribie boukou dan lavansman nou pei e dan lavi bann Morisien depi 1986. Samlo, li osi prezan dan plizier pei dimond. Samlo, se osi enn konpagni ki gagn boukou bann award internasional pou so kalite feray. Pa bliye, tou feray Samlo, so kalite li sertifie par MSB. Kan nou koz feray konstriksion dan Moris, nou koz zis feray Samlo. Pou tou devlopman konstriksion, telefonn lor 665 5000 ou 405 5000. Venez profiter de la nouvelle collection de verres et montures chez Optique Joe Ferrali, le pionnier dans le domaine des verres et montures de qualité, vous assure une meilleure vue tout en assurant un service impeccable avec la possibilité d'avoir vos lunettes en 48 heures dans la plupart des cas. Bénéficiez aussi de la nouvelle collection de nos verres solaires. Optique Joe Ferrali, rue Edith Cavell Port-Louis, route Royale Rose-Hill et rue Anthelme Rose-Hill Stanley. Téléphone 464 3295. Serving Mauritius. Top FM. Top FM. Mauritius. Leve Moris. Avek Sam Lowe. Samedi 6 juin 2015. Bonjour et bienvenue dans Leve Moris. Aujourd'hui, la cagnotte est de 40 000 roupies offerte par Top FM et so partenaire Sam Lowe. Nou ena enn invite de mark. Nou ena Madame Ameenah Gurib-Fakim, son Excellence la Présidente de la République, qui est avec nous en studio. Madame Fakim, bonjour. Bonjour. Mersi ou'nn aksepte nou linvitasion. Au nom de tous les auditeurs, de la direction de Top FM, de tous nos employés, nou felisit ou pou ou accession à la poste de Commander-in-Chief de notre pays. E mo dir bann oditer ki zot pou kapav, apre 9h30, apre la première demi-heure, poz zot bann kestion a Madam Gurib-Fakim. Mo rapel osi ki nou an live sur Top TV, www.topfmradio.com, ale sur Top TV e zot kapav swiv lantretien an live. 213 77 77, 213 77 77, se nimero ou pou bizin fer pou telefone pli tar. Madam Fakim, ou konfortableman instale? Très bien, merci. Merci, Jimmy. Donk, dabor, nou koumans avek la seri de kestion. Dabor, ki sa fer ou d'être depuis hier la présidente de la République de l'île Maurice? Eski kan ou ti pe al lekol antan ke fiyet, antan ke zenn fi, kan ou ti pe al a Mahebourg, a kouvan de Lorette Mahebourg, a Quatre Bornes, eski ou ti atann enn zour ki ou pou plebisite par enn swa nasional pou être enn zour présidente et la chef d'État de ce pays? Jimmy, dan mo rev le pli fou, zame mo ti pou panse ki enn zour mo pou okip fotey prezidansiel. Me depi yer, se enn santiman de tre grann fierte ki pe anim mwa, parski mo pe finalman servi mo pei o pli o, o nivo le pli o. Ek evidaman, tou sa bizin pran avek boukou dimilite, ek boukou de respe, parski la, nou pe koz vreman, nou'nn vinn enn tipe linstitision de se pei, donk mo pena drwa a lerer. Ek mo pou servi tou me mwayin e tout me fors pou servi mo pei avek boukou de dilizans e boukou damour, parski mo bien kontan mo pei. Ou finn dir ki ou pa pou enn prezidant vaz a fler. Quel genre de présidente ou pou ete pou le peuple de Maurice, d'autant plus ki ou la première personne apolitique à occuper ces fonctions? Jimmy, souvan, le post de la prezidans inn rezime a post de vaz a fler. Me mo pou dir ou enn zafer, Jimmy. Mo pou poz ou enn kestion mintnan. Eski ou'nn lir lakonstitision? Wi. Ou'nn lir lakonstitision, ou'nn trouv atribision enn prezidan? Ek yer, kan mo'nn asermante, mo'nn realize ki pouvwar enn prezidan ena. Mintnan, dan le piblik, le post de prezidan, kouma ou pe dir, inn rezim a vaz a fler ki pena pouvwar, et cetera. Me ki nou konpran par pouvwar? Eski pouvwar li touzour hire and fire? Oubien le pouvwar, se asire ki nou ena enn koezion sosial, asire ki nou bann institision fonksione, asire ki ena le bien-être dan le pei. Ek tou sa, li dan atribision le post de la prezidans. Si nou pena lape sosial, ou kone kisa ou le dir sa, Jimmy? Donk, sa, li enn pos ki fode pa nou asosie sa avek pouvwar, nou bizin get li dan le sans le pli larz de latribision prezidansiel, ki ena enn tre, tre gro responsabilite pou asir lape sosial, e ki ou kone dan ninport ki pei o mond, ki pena lape sosial, le pei pa progrese. Donk, li enn pos tre inportan e ki nou bizin, apartir mintnan, aret koz vaz a fler. Mersi. Kanmem, Madam Gurib-Fakim, ler nou get tout ou parkour, ou evolision, zordi ou ariv a la State House, kanmem ou bizin konsian ki lasosiete ena denorm defi a fer fas. Yer, nou finn tre sarme trouv ou papa, ou mama a ou kote, me zordi ou pe kone ki pe ariv lafami morisienn. Kouma ou trouv set kestion de selil familial azordi a Moris? Ou kone, selil familial, Jimmy, li konpoze d'enn papa e d'enn mama, e ke bien souvan, se mama la ki le sok de la fami. Me mo bizin dir ki mwa, mo finn gagn enn lanfans tre zwayeuz, parski mo finn gagn efektivman le noyo de ma fami ki touzour la, dayer, zot ankor touzour avek mwa, e ke mo gagn vreman loportinite gagn bann paran formidab. E ke ki fer enn zanfan epanwi, se parski les parents sont toujours à l'écoute. Evidaman, lepok ki mwa mo'nn grandi ek lepok ki mo bann zanfan pe grandi mintnan, li pa parey, hein, parski mintnan, zot ena boukou pli fasilite, zot ena linternet a bout de dwa, zot ena tou fasilite, ek nou trouve ki de pli an pli bann mama apele a al travay, sorti efektivman de la selil familial pou fer zwenn le de bout, kouma nou dir. Me mwa osi, mo'nn travay. Alor, petet la, seki mo ena pou dir, se ki malgre ki ou travay, parski ou kone dan enn zourne, Jimmy, nou ena zis 24 er, nou pa pou kapav fer tou dan 24 er, ena enn kestion de swa ki nou bizin fer. Si enn paran, li deside enn zour ki li pou marye, li pou gagn, anfin, enn koup, li deside li pou marye, li pou gagn zanfan, li pran enn gro responsabilite. Parski so responsabilite, se asire ki sa zanfan la, li lor le drwa semin e li inkilke le sans de valer. Le sans de valer, se kwa? Se bann zafer tre, tre banal. Par exanp, travay dir, pa koz manti, amenn enn lavi senn. Me sa, se le sans de valer, li vini selman otraver de paran. Ek la, seki mwa, mo'nn touzour fer avek mo bann zanfan, se vinn zot kamarad. Vinn zot kamarad, ekout zot. Mo pa gagn boukou letan dan lazourne, mo dakor, me lakalite de letan ki mo pase avek zot, li tre inportan. Alor, mwa, se konsey ki mo pou donn bann zenn paran ki pou ena bann zanfan, bann zenn zanfan, se esey vinn lami de zot zanfan. Ena nanye ki pli sin, ki pli, kouma dir, rewarding, ki kan enn paran li vinn ami de so zanfan, li fer bann zafer ansam, ek se apartir la ki ou konsolid le nwayo familial. E se enn tipe sa ki mwa mo'nn viv, e se enn tipe sa model petet ki mo pou kapav partaze avek seki dimoun pou koz ar mwa lor la. Mo rapel bann oditer ki zot kapav egalman swiv lantretien sur Top TV. Klike www.topfmradio.com e ale sur Top TV. Kanmem enn preokipasion de la sosiete morisienn an se moman, se lazenes. Lazenes, nou pa pe tro konpran li. Eski nou depase pou konpran lazenes? Eski nou an retar lor lazenes? E sirtou kan nou get bann problem kom lindisiplinn, lesek skoler, ki ou panse sur tout set kestion ki antour lazenes, valeur du jour? Ou kone, mo dir ou, lazenes, enn zanfan kan li ne, tou zanfan ne enn anz, Jimmy. Pena okenn zanfan ki ne mesan. Me kifer li vinn mesan apre? Sa ki nou bizin konpran. Alor, enn zanfan, li ne, li atann ki so bann paran donn li letan, bann paran ki pe efektivman pou zet bann sans de valer, me sa zanfan la, mintnan, kan li kit lamezon, kan li al lekol, ki lekol fer? Parski kan enn zanfan, li la pandan 8 er tan, savedir 33% so lazourne, li pou pase a lekol, dan lasosiete. Alor, si nou get bann lezot pei, kot efektivman ladisiplinn regne, kot tou seki nou panse kom etan bann vre valer regne e ki nou pa trouv bann problem de sosiete otan, nou remarke ki sa bann lekol la, sa bann pei la, sa bann institision la, zot ena enn sans de disiplinn ki extraordiner. Mintnan, lakestion ki nou bizin poz noumem, kot nou sans de disiplinn a Moris? Eski nou respekte bann institision? Alor, nou get enn kout kouma dimoun kondwir lor larout, par exanp. Eski nou respekte, nou tou respekte kod larout? Eski nou a seval lor sa bann valer la? Alor, mo panse, mwa, ki tou bann zanfan, efektivman, ena zot drwa, me tou seki va avek drwa, ena osi enn doz de responsabilite ki al avek. Nou kone tou ena enn chart de drwa de lanfan, par exanp. Me ki son bann responsabilite ki zanfan la osi ena? Alor, sa, se enn zafer ki nou bizin de plus en plus diskite au sein de la société, au sein de lekol, e osi lekol mintnan pou li enforce, kouma dir sa, sans de disiplinn la. Eski bann met lekol, eski bann sef de zetablisman, zot ena lekoude franch pou travaye, pou inpoz enn disiplinn? Mo pou donn enn exanp. Si enn zour, kan mo ti zanfan, mo lakaz, mo dir, "Ekoute, mama, misie inn bat mwa," kone alepok, ti ena sa koreksion korporel, hein. Be, mo mama pa pou demann mwa kifer misie inn bat mwa, mo pou gagn doub doz. Ki vedir ki ti ena sa konfians. Me zordi li diferan. Paran desann dan lekol, pik so zip, li ale, li al trap profeser la, li bate. Wi, be ankor enn fwa, ki PTA pe fer? Nou bizin ankouraz enn dialog o sein di PTA. Apre, nou bizin empower sa met lekol la ki ena lekoude franch pou zer so institision. Me an mem tan, met lekol la, li kapav ena, oubien direkter de linstitision, li kapav ena bann koude franch pou travay, me li bizin osi ena enn responsabilite vizavi so bann siperyer. Donk, ena tou sa senn la ki nou bizin regete, inpoz enn sans de disiplinn e de riger dan le fonksionnman de nou bann institision. Taler la ou ti pe koz disiplinn o nivo de lezot pei, Madam Gurib-Fakim. Kanmem, eski ou panse ki nou ti bizin introdwir enn zafer kouma enn servis sivik obligatwar depi bann zanfan rant, par exanp, dan kolez, ziska zot gagn 19 an, 18, ou mem 20 an? E eski sa ti pou ede explik zot bann sans de valer, sans de la société, sans d'être citoyen et d'appartenir à la République? Absoliman. Ou kone plizier pei ki mo ena an tet, mo pa pou sit okenn pei, me efektivman, ena sa volontarya ki bizin inkilke dan le sistem skoler. Skoler e osi, ou pe dir primer ek segonder, kot bann zanfan bizin donn inpe zot letan a lasosiete. Donn inpe zot letan pou enn proze, dizon, okip bann zene, bann zanfan, mem netwaye, par exanp, pou gagn set konsiantizasion o nivo de not anvironnman. Me ou kone, o fil dezane, seki nou remarke, Jimmy, se ki nou viv dan enn sosiete ki vinn iper konsomatris, tou zafer vinn dan limedia, nou bizin pran, servi, zete toutswit. Alor, nou pa'nn vreman gagn sa sans de seki apel le long term. Ek bann pei, kouma pe dir, ki mo ena an tet, zot ankouraz efektivman le sans de sivism ek efektivman le sans de done. Ek domaz ki nou gagn enn sistem edikasion ziska mintnan ki vinn tre, tre elitis. Alor, tou seki nou vini, nou vinn inpe nonbrilistik. Nou get zis pou nou, sakenn get zis pou li. Apre, nou bizin an konpetision avek nou vwazin, parski lot la, li gagn pli bon, li gagn plis A plis ki mo zanfan. Donk, mo bizin met presion lor mo zanfan, parski finalman, li vinn enn konpetision ant bann paran ki, efektivman, pou le bien-être de l'enfant. Resaman, enn tifi dan enn Star College du pays, zet li de letaz dan enn batiman a Rose Hill. Kanmem, le swisid enn fenomenn grav. Enn lot tifi, so fianse kit li, li a 18 an, li swiside. Ena pli zenn ke sa osi ki komet, ki pran sa vwa de la swisid la, du swisid. Ki regar ou porte lor la? Ki mesaz se matin, Madam la Prezidant? Kone, avan tou, nou bizin sinpatize bann paran, bann zanfan la, ki zot perdi enn zanfan. Ou kone, li pa fasil pou enn paran perdi enn zanfan 15, 16 an, hein, parski ou kone ki investisman e ki rapor efektivman ena. Donk, li bien, bien tris. Donk, se mo sinpati efektivman a se bann paran. Me odela de sa, Jimmy, ena bann leson ki nou bizin tire. Kouma sa zenn la inn ariv a sa nivo la? Eski pa ti ena bann sign avan-kourer? Bann paran pa ti remarke, so bann pros pa ti remarke, so bann kamarad pa ti remarke, oubien nou vinn telman egois mintnan ki nou tousala mintnan li segonder? Sa se bann kestion ki nou bizin poze e se la kot nou bizin, ankor enn fwa, mo pe dir ou, ankouraz enn dialog ek vreman veye a seki nou bann zenn vreman epanwir de manier senn. Ena osi la kestion de respe anver lezene. Nou finn trouv enn ka tre tris set semenn. Kel regar ou prezidans pou porte anver bann vie dimoun? Ou kone bann ene, kouma ou dir, zot inn boukou kontribie. Nou pei inn ariv kot inn arive, se gras a bann kontribision bann ene an grann parti, hein, parski nou pe rekeyir efektivman le fri de zot laber. E ke, ankor enn fwa, se enn konsiantizasion ki bizin fer. Me ou kone, mwa, toultan mo dir, tou sa bann gran, gran pei ki mo ena an tet la, nou pe koz konsiantizasion. Wi, me alafin, nou pou bizin osi vinn avek enn sistem kot nou pou bizin kapav dir, ekoute, now is enough, hein? Nou bizin kapav osi fer sa. Me ankouraz dialog, vinn avek bann plan, konsiantiz dimoun, ek osi trouv bann kondision kot nou bann ene kapav osi epanwir, parski zot travay boukou pou nou. Zot donn nou boukou. Donk, ena bann mwayin kot nou bizin kapav osi rekonpans zot. Ou eleksion li otman sinbolik pou lafam, premie fam prezidant, premie fam ki okip la pli haute fonction de l'État. Ki regar ou porte lor sitiasion bann fam a Moris? Ou kone, bann fam, mo bizin dir koumsa ki nou'nn fer boukou progre depi lindepandans. Nou'nn fer progre dan lesans ki, apartir 1976, finn ena efektivman, mwa mo pou konsider sa lemansipasion de la fam, dan lamezir ou lafiy finn gagn mwayin aksed a ledikasion gratwit e ki finn ena boukou progre o nivo de kondision feminin. Me eski nou bizin sistematikman asiz dan lorye? La kestion se poz la. Mo panse ena touzour enn gro travay a fer, enn gro travay a fer pou al efektivman ver de plis an plis lemansipasion de la fam, me osi, setadir regard ankor lafam avek so responsabilite familial, parski lafam, indeniableman, li pou res le sok de la fami. San lamer dan lafami, nou pa pou trouv enn fami epanwi. Enn bann kiksoz ki tenir ou a ker, Madam Gurib-Fakim, se dan ou karyer profesionel, ou viktim de diskriminasion e ou finn lit kont bann form de diskriminasion. Ki bizin fer pou ke se swa la meritokrasi ki prime lor tou lezot konsiderasion a tou tan e dan ninport kel sirkonstans? Bon, ou kone, mo pou koumans par explik, reponn sa kestion la par get de pei. Mo pou get Singapour ek mo pou get Lezetazini. Mintnan, kan ou ti get inpe vizion feu Lee Kuan Yew, ena enn zafer ki mo'nn lir dan so bann ekri, li dir koumsa, se pena pli dramatik ki enn dimoun dan so pei, li pa kapav aspir o pli o nivo de leselon dan so pei. Mintnan, kan nou get osi seki apel de plis an plis le rev amerikin. Le rev amerikin dir ou koumsa, si ou bon dan seki ou ete, si ou ena talan, si ou travay dir, ou bizin kapav reisi. Ek si nou get Lezamerik dan lezane 60, kot ti ena ankor segregasion rasial, nou tou konn Rosa Parks, nou tou konn Martin Luther King. Nou konn sa moman la. Dayer, ena enn film hollywoodien mintnan ki efektivman pe evok tousala. Kan nou get progre ki sa bann pei la inn fer, zordi nou trouv Barack Obama ki efektivman enn prezidan amerikin nwar, deziem manda, nou trouve ki le rev amerikin, wi, li posib. Li posib kouma? Li posib parski dimoun la, li gagn koude frans pou li emerze, li gagn lezinstitision osi ki inn ankadre li, me sirtou ki li posib. Ek si nou pe evok a Moris enn deziem mirak ekonomik, ou kone nou premie mirak ekonomik ti fer dan enn kontex presi. Le deziem mirak ekonomik, li pou osi fer dan enn kontex presi parski le done pli parey ki ti ete premie fwa. Donk, dikou, nou pou trouv noumem avek enn senario kot nou pou bizin vreman fer sortir le zeni morisien. Ou kone, enn Morisien, kan ou met li ninport ki pei o mond, ou kone, li trase, kouma zot dir. Hein, li trase parski li ena kapasite, lorganizasion kot li ete, le pei kot li ete, ankouraz li pou fer li. Me kifer nou pa kapav fer sortir le zeni morisien a Moris? Sa se lakestion ki mo pe poze. Kifer li, Morisien ki ena boukou talan, li pa kapav viz le pli o some de Leta? Petet dan sertenn fason, mon investitir yer, li'nn kas inpe sa mit la. Li pe dir koumsa, wi, li posib. Ek mo pe dir ou enn zafer, mo'nn grandi Plaine Magnien. Mo'nn grandi dan enn ti vilaz, kot pa ti ena gran soz. Me mo'nn gagn lankadreman mo fami, mo'nn gagn lankadreman liniversite, et cetera. Donk, mo'nn kapav fer li. Me le semin, kouma ou pe dir, li pa ti fasil, hein. Le semin ti lwin d'être pla. Donk, pou ena bann anbis, le zenn bizin devlop osi le sans, efektivman, de la perseverans, de la pasians, me sirtou travay dir. Parski san le travay, pena okenn konpromi le travay, me ale avek boukou de riger, disiplinn e zame konpromet lakalite di travay. Vwala. Kanmem, nou finn trouve dan bann antretien, dan bann premie deklarasion osi, ou finn dir ki ou met le mauricianisme au centre de ou prezidans, ou finn dir ki ou anvi feder tout la nasion morisienn, tout la nasion morisienn dan so term le pli larz, otour di pavion, otour di kwadrikolor, e kanmem ou dir ou anvi ki dimoun ena sa santiman d'être orgueilleux d'être Mauricien la. Ki ou kapav explik lapopilasion se matin, Amina Gurib-Fakim? Ou kone, dan plizier pei, dan tou bann pei, kouma pe dir, bann pei ki'nn devlope, hein, parski kifer mo pe dir bann lezot pei, parski mo panse, mwa, labatay, li pou ekonomik. Parski si ou pou vini avek enn mirak ekonomik, kifer nou pe koz mirak ekonomik? Nou pe koz mirak ekonomik parski nou le ogmant le gato nasional pou ki tou dimoun sorti gagnan. Mintnan, si nou pe fer nou bann institision fonksione, nou bann institision fonksione bizin fonksionn dan latransparans, me nou bizin devlop seki mo apel de plis an plis le mauricianisme. kifer le mauricianisme? Parski kan ou pe devlop le konsep di mauricianisme, nou pou fer sot bann verou. Le mauricianisme, ou kone, li pou lantidot di kominalism. Kareman. Li lantidot de sa, e sa se enn zafer ki nou bizin fer emerze. Kouma nou fer emerz sa? Nou bizin emerz sa otour de nou pavion, nou kadrikolor, e ki pa bizin flote zis le 12 mars, li bizin flote toulezour. E mo ti a kontan fer enn ti parantez, tou bann institision ki ena pavion ki pe flote lor zot batiman, asire ki pavion la an bon eta, silvouple. Parski sa se enn sinbol deza ki nou bizin montre ki nou respekte nou pei. Alor, kifer nou bizin vinn orgeye det Morisien? Parski nou vinn orgeye, ou kone kifer enn dimoun orgeye? Li vinn orgeye kan ou bles li. Kan ou bles li, li santi li mal. Me mwa, mo dir koumsa, pou nou devlop efektivman le sans di mauricianisme, nou bizin asire ki kan nou bann institision al mal, nou santi nou mal. Parski les personnes qui font les institutions e pa linvers. E Jimmy, nou, nou la pou bann gardien de nou institision, nou gardien nou repitasion nou bann institision. Se pou sa ki mo dir, si nou vinn orgeye det Morisien, le zour ki nou institision pou al mal, nou pou santi nou mal osi, e se sa fason la ki nou pou kapav fer enn Moris vreman enn vre model, non selman an Afrik, me osi atraver lemond. Kanmem, ena enn sitiasion osi ki preokipan a Moris, se kestion mank de tolerans e enn problem leve, dimoun vinn koler, trap so prosin, tape, li pa gete, apre li pou al regrete, dan kelke zinstan apre li pou al regrete, me souvan pou enn sinp ti koze, ti koze vinn enn long palab, enn zafer vinn enn, ant fami, ant vwazin, ant tousala, tou baskil dan laviolans, vwazin pa koz ar vwazin, lontan lot ti pran gato, zour fet, li al kit kot lot. Ki bizin fer pou aret sa, Madam Fatmena? Ou kone, ou'nn dir enn mo ladan, Jimmy, ki mo pa kontan, ki apel tolerans. Tolerans, mo trouv li enn doz negatif avek sa. Mwa, mo dir koumsa, nou bizin valoriz nou vwazin. Mo pou dir ou kifer. Mwa, mo'nn grandi ankor, mo pou dir ou Plaine Magnien, akote mwa, ti ena bann Indou, ti ena bann Tamoul, ti ena bann Mizilman, ti ena bann Katolik, mo ti al lekol katolik dayer. Ek pou Divali, mo ti pe al pran bann ti lalanp, mo ti pe al met dan lari, dan bann lakaz, mo ti pe ed zot fer zot gato. Ek mo rapel, ti ena enn pret indou ki ti pe montre mwa Ramayana. Mo ti pe ekout bann zistwar Ramayana. E kouma lekol, mwa, mo lir Labib. E kouma madrasa lematin, mo lir Lekoran. E kouma devan mo bann vwazin tamoul, mo aprann lakiltir tamoul. Me alafin, mo'nn santi mwa grandi. Ou kone kan mo'nn santi mwa grandi, Jimmy, se pa Moris kan mo'nn santi mwa grandi. Mo'nn santi mwa grandi kan mo'nn al etidie an Angleter. Parski kan dimoun pe koz Noel, zot pe koz Divali, zot pe koz, me pou mwa, se te segonn natir. Alor, ki nou bizin fer? Kifer nou ariv sa pwin la? Sa se bann kestion ki nou bizin koumans poze pou ki efektivman nou devlop sa vre mauricianisme ki nou bizin fer le bon viv. Ou kone, mo pou dir enn zafer, Margéot ti vinn avek enn zoli expresion enn fwa. Li dir, fode pa ki nou vinn enn nasion konpot, me nou vinn enn nasion salad. Ou kone, ou met letchi, ou met, ou manz ki li. Donk, sa ki nou bizin fer de Moris. Nou bizin fer de Moris enn vre salad ek kot sakenn trouv son kont ek an mem tan ede pou konstrir ledifis morisien. Kanmem, taler la ou finn dir li, le gro defi sera ekonomik e sirtou nou pe koz sa deziem mirak ekonomik ki pou vini la, me gro defi, nou ena enn gro problem, se ke nou konsom le doub de seki nou prodwir aktielman. Kouma, antan ke, azordi a la prezidans, antan ke siantifik, ki ou pou ed lepei, ou pou ed le gouvernman a konprann, par exanp, les axes qu'il faut développer, comme la recherche dans lequel ou tre well versed, kouma nou dir, e linovasion, e ki bann nouvo sekter kapav devlope a enn moman kot lekonomi, le textile, le sucre, le sekter manifaktirie pe soufle, e nou pou vinn dan enn moman sur le chômage. Me kouma ou kont fer de tou, ou for de ou lexperyans pou konsey le Premie Minis e tou sa, dan sa bann ax ki nou pe dir la? Ou kone, mo pou dir enn zafer, hein, depi lindepandans, lekonomi morisienn ti pe tourne lor disik. Li ti a 90 % di PIB morisien, disik. Ek o fil dezane, diferan gouvernman siksesif inn vini, inn efektivman varye lekonomi. E sak gouvernman ki'nn vini, inn azout so doz inovasion pou ki nou lekonomi sanze, al dan plizier direksion, san ki efektivman nou depann de lagrikiltir. Me, ou kone, Moris, nou pena okenn resours natirel, nou ena lekonomi ble, lamer, nou ena lekonomi ver, dizon tou seki biodiversite teres, ek vwala, ek nou ena nou kapital imin. Ek nou kapital imin, nou ena enn pep ki vreman, li enn pep, ena boukou talan, ek nou ena enn zenes ki ena boukou talan. Me, ankor enn fwa, se met tousala dan lepanie pou travay ansam. Ek, kouma mo pe dir, bann gouvernman siksesif ki'nn pase, sakenn inn aport so doz, efektivman, de konesans pou ki nou lekonomi diversifie ek nou kree lanplwa. Nou konn bann moman kot nou ti ena enn exsedan doportinite e pa sifizaman de mindev. Donk, nou bizin retourn a sa kaz presi pou ki nou vini, nou dir, vwala, nou remet latet ansam, nou remet nou bann konpetans o sin, efektivman, de bann refleksion, ek nou avans ansam. Ena plizier zafer, me kouma mo pe dir, nou bizin mintnan osi konsider la tre haute valeur ajoutée, ek la tre haute valeur ajoutée, li pou vinn efektivman avek la bioteknolozi, par exanp, li pou vinn avek bann servis finansie tre pwinti, li pou vinn avek ICT, li pou vinn avek bann teknopol, dayer, ki'nn mansione dan diskour program. Mo panse, mwa, ki tousala bizin mintnan, nou bizin koumans reflesir e gete, parski mo pe dir, le premie mirak ekonomik ti fer dan enn kontex X, le contexte n'est plus le même, ek mintnan nou bizin avanse dan bann nouvel refleksion, ek mo espere ki o sin de la prezidans nou pou kapav ede pou fer sa bann refleksion la. Kanmem, nou ena enn gro problem de somaz e danplwa preker aktielman. Me lot problem pli grav ki nou ena lor la, bann diplome somer, nou bizin trouv enn solision pou zot. Petet ou pou dir mwa dan enn instan kouma nou kapav fer sa. Me lot problem osi, se ki bann dimoun ki rod bann travay, zot le a tou pri rant dan gouvernman, zot le a tou pri rant dan bann zafer kouma Air Mauritius, Mauritius Telecom, dan bann kor paraetatik deta. Ki konsey ou kapav donn bann dimoun a sa nivo la, Madam la Prezidant? Ou kone, tou bann dimoun, efektivman, rod enn travay dan gouvernman, kouma zot dir. Tou dimoun kontan enn travay dan gouvernman, parski li ti sinboliz enn sertenn sekirite danplwa. Mo pa telman sir ki sa senario la, li dirab. Parski, enn, gouvernman pa pou kapav kree lanplwa pou tou dimoun. Ek deziem, pou ariv enn moman kot nou pou bizin osi regard nou sistem danplwa, ke se swa o nivo di piblik oubien parapiblik, parski li pa pou dirab. Alor, nou bizin ankouraz nou bann zenn devlop lespri, le flair entrepreneurial. Aprann a pran de risk. Me ou kone sa, li pa pou vinn toutswit, li pou vini osi avek enn refleksion ki zot bizin, enn refleksion ek enn formasion, kot zot bizin aprann gagn bann, kouma dir, aprann bann zouti, aprann osi, kouma dir, get the ropes, hein, pou ki zot kapav devlop sa. Li pa inposib, mo panse, mwa, ki ankor enn fwa, gouvernman inn met sifizaman bann schemes an plas, me nou bizin ankouraz bann zenn a devlop lantreprenarya. Fode pa oubliye, par exanp, enn pei kouma Litali, plizier pei ki nou kone, inn devlop efektivman bann proze, ek sa, mintnan, zot vinn bann milioner, hein. Be, zot bizin fer li, ek nou, zot bizin gagn lankadreman ki bizin. Mo sir gouvernman pou vinn avek lankadreman ki bizin, pou ki sa bann zenn la vinn bann antreprener. Vwala, nou pou mark enn premie poz pib se matin e mo rapel ke linvite se Madam Amina Gurib Fakim, prezidant de la Repiblik de Moris, ki avek nou se matin e ki ou pou kapav poz ou bann kestion, 213 77 77, 213 77 77, e ke, bien sir, lantretien a swiv an direk sur Top TV egalman. Klike www.topfmradio.com. La suite, c'est juste après ceci. Leve Moris. Avek Sam Lowe. Mister Brake. Mister Brake. Si vous voyez Mister Brake quelque part sur nos routes, n'hésitez pas. Composez tout de suite le 213 17 17 ou le numéro GSM, le 5 259 17 17, et partagez l'information en direct sur Top FM. MPCB, la Mauritius Post and Cooperative Bank, mise en place par une capitalisation majoritairement étatique, voilà 12 ans déjà. Pendant ces 12 années, la MPCB a bâti une solide réputation avec ses produits innovants et offre à plus de 300 000 épargnants une paix d'esprit. La MPCB, c'est un large réseau bancaire avec 17 succursales et une centaine de bureaux de Mauritius Post à travers Maurice, Rodrigues et Agalega, destinés aux particuliers, aux entreprises, professionnels et le service personnalisé à travers le private banking et les moyens financiers pour vos exports et imports. Pour plus de renseignements, appelez le 405 9400 ou visitez une de nos succursales. MPCB, nou labank sa. Gran dimoun, zenes, mamou, kala, bann tipti, bann tonton, bann tantinn, mame, mawsi, zot tou! Zot inn pare? Ki? Zot pankor pare pou Oranz lor Baz? Orange donn ou randevou Rivière des Anguilles Community Centre, samdi le 6 zin. Avek animasion ek promo, vinn dekouver osi tou nou bann prodwi ek servis. Tou dan enn sel baz, dan ou baz. La vie change avec Orange. Top FM s'associe à tous ses auditeurs pour présenter ses vives félicitations à Madame Amina Garib Fakim pour son investiture comme chef d'État. Que la chance et le succès vous accompagnent toujours dans vos nouvelles responsabilités, Madame la Présidente. 104.4 Central, 105.7 in the north, and 106 in the south. Top FM. Leve Moris avek Sam Loup. Madame Amina Garib Fakim est avec nous, la présidente de la République, e nou pe koz lor tou bann size tousan lasosiete, bann kiksoz ki li pou fer sou so prezidans. Madame Garib Fakim, enn bann kiksoz ki fatig lafami azordi, se landetman, mem le surendetman. Taler la, mo ti pe dir ki bann Morisien konsom le doub de seki zot prodwir. Quel regard ou porte lor set kestion la, e ki pe nwir a lafami, mo bizin dir? Wi. Ou kone, kan mo ti zanfan, dayer, se enn sans, efektivman, ke mo paran inn toultan inkilke avek mwa, se kan mo ena 5 sou, mo bizin gard 1 sou akote. Donk, mo'nn grandi efektivman avek sa sans de ki bizin gard enn pwar pou laswaf, kouma zot dir toultan. Ek mo bizin dir ki mo soke par, efektivman, le taux de l'endettement. Kouma nou'nn ariv a sa pwin la? Ankor enn fwa, nou bizin asize, nou bizin reflesir, nou bizin osi fer boukou, boukou de, donn bann, efektivman, bann pis a bann fami, kouma zot bizin devlop sa kiltir de save enpe pou zot zanfan. E ke osi, mo panse, mwa, ena tro boukou fasilite, ena tro boukou tantasion, e ke ankor enn fwa, nou vini avek sa nosion ki nou bizin toultan compete avek nou vwazin. Vwazin. Alor, vwazin, ena plis, donk nou bizin fer pli bien ki li. Donk, li vinn enn serk visie e ke nou bizin kapav retourn a sa serk virtie ki ti avan, kot nou bizin gard enn pwar pou laswaf toultan. Voilà, nou aport enn lot bann kestion enpe pli personel pou ou, si nou kapav dir, quelle est la suite ki ou pou donn ou karyer de siantifik mintnan ke ou a la prezidans? Bon, evidaman, ma karyer siantifik, kom mo'nn viv li pandan tou le lon ziska mintnan, li pa pou parey. Me mo espere mo pou kapav donn enn koudmin pou devlop enn politik siantifik, enn politik de resers, e sirtou enn politik de ankouraz bann diferan minister, par exanp, devlop sa nosion ki bann teknisien ena zot mo a dir dan bann priz de desizion. Savedir vini avek bann informed decision, kouma zot dir. Ek sa, li vini avek enn vre sanzman de mindset, kot le teknisien pou ena so mo a dir, par exanp, bann priz de desizion, sirtou an se ki konsern, dizon, bann sekter kouma lagrikiltir, kouma lasante, mo pans bann zafer teknik, engineering. Donk, tou sa, nou bizin gagn enn vre kontribision de bann teknisien. E kouma, apartir de mintnan, ou pe kont partaz ou lavi ant votre fonction de présidente, le devoir familial, celle de mère, parski ena enn ta nou tifi pe koze, e donk, kouma ou pe kalkil pas sa kap la? Ou'nn bien dir, Jimmy, li enn fonksion. Li pa enn profesion. Wi. Donk, mo pou efektivman deliver, kouma zot dir, dan mo fonksion, me le noyau familial res sakre. Donk, mo ena tou lezintere e mo ena tout lintansion pas letan avek mo fami, avek mo zanfan, parski mo tifi kanmem, li ankor miner, ek mo garson osi ki aletranze. Donk, pas letan avek zot, parski mo pou touzour res mama alamezon. E boukou dimoun demande, be, si zame, kouma dir, ou pa ti vinn prezidan de la Repiblik, eski ou ti pou fer lapolitik aktiv, eski ou ti pou angaz ou dan se semin la? E ki konsey ou donn bann dimoun ki oule angaz ou dan se semin? Ou kone, Jimmy, lapolitik, li enn institision tre inportan, hein. Fode pa ki nou banaliz lapolitik, li enn institision tre, tre inportan, parski nou zet bann jalon, nou zet bann politik de devlopman ki sanz lavi di Morisien lambda. Me mwa, fer lapolitik aktiv, kes savon, pa ditou. Zame mo ti kontan fer sa. Mo fer lapolitik, mo fer lapolitik siantifik, mo fer lapolitik antrepreneryal. Donk, li enn diferan politik, me pa lapolitik aktiv politisienn. Dakor. E boukou dimoun inn trouv li o premie ran dan la State House, le premier gentleman, le Dokter Anwar Fakim, ki ou kapav dir lor nou, piske li res tre diskre, pa tro kontan koze, e pa kontan exprim li. Donk, keske ou kapav dir pou li? Et quel support il sera pour vous, pour cette présidence? Bon, Anwar Fakim, li sirizien, li vreman enn sirizien tre devoue a so metie. E ke mo bizin dir ki, mo bizin dir li mersi det sirizien, parski kan ou dir sirizien, ve dir ki ou ena enn lavi profesionel ase sarze, ki ve dir ki bien souvan leswar, li ti pe travay, ki ti pe aranz mwa dan enn fason, parski mo ti pe kapav kontigne fer mo bann piblikasion alamezon, kan lezanfan, efektivman, ti andormi. Me ziska mintnan, li pa'nn met okenn baton dan mo larou. Li'nn vreman ed mwa epanwir dan mo profesion. Ek zot dir toultan ki deryer enn misie. Un instant, s'il vous plaît, Madame la Présidente. Allô ? Oui, bonjour. To an direk lor Top FM ? Oui. Madame la Présidente de la République est avec nous. Oui. Mami kote, mami, papi? Allô ? Oui, madame, bonjour. Bonjour. C'est Jimmy Jean-Louis sur Top FM. Pardon ? C'est Jimmy Jean-Louis sur Top FM. Oui. Oui, nou ti pe telefonn ou ce matin pour l'appel de l'émission Leve Moris. Mo ena également Madame la Présidente de la République, Madame Amina Gurib-Fakim, qui est avec moi, qui souhaite dir ou enn bonjour. Bonjour, madame. Bonjour. Oui. Voilà, si ou ti reponn ce matin, Leve Moris, 40 000 roupi, ou ti pou gagn set som-la. Malheureusement, ou pa'nn reponn, et donc la cagnotte de lundi passe à 41 000 roupies offerts par Top FM et son partenaire Samlo. Madame, ki rezion ou abite? Poudre d'Or Hamlet. Poudre d'Or Hamlet, dans le nord du pays, 105.7 pour le nord, 106.0 pour le sud et 104.4 pour le centre. Comme fréquence de Top FM, madame, nou ena le plaisir ce matin ofer ou enn radio Top FM en cadeau. Oui, madame, ok, merci quand même. Merci. Allez, voilà. Bonne journée. Bonne journée. Voilà. Madame Fakim, poursuivez par rapport au docteur. Non, ben, efektivman, alor, li'nn bien vreman ed mwa. E kouma mo pe dir toultan, se ki deryer enn misie, enn madam, efektivman, ki ed so sikse, me deryer enn madam, ena lafami. E li'nn vreman ed mwa pou evolie dan mo karyer. Ben, nanye a dir, mo dir li mersi boukou. Dakor. E kanmem, enn kestion ki boukou dimoun pa konpran, malgre tou sa bann diskriminasion, malgre tou sa bann inzistis parfwa ki ou finn sibir tout au long de ou karyer, notaman pou pos a Liniversite de Maurice, dan boukou ka bann dimoun, kouma dir, le pake ale, al o Kanada, al an Erop, ou pourquoi vous êtes resté e ki konsey ou kapav donn bann Morisien? Mo kontan mo pei, mo kontan travay isi. Ou kone, apre, ou kone tou sa bann pwin negatif la, ou bizin kapav tir bann leson, hein. E ke apre, ou kone, kan ou kone ki ou kapav fer, kan ou kone ou konpetans, kan ou kone kot ou'nn sorti e kot ou'nn arive, ou pa bes lebra. E sa, se enn zafer ki bann zenn, efektivman, ena tandans fer, nek bes lebra, lev pake ale, e kan zot al ayer, zot trouve ki lerb la pa osi ver laba. Mo panse, mwa, bizin kapav reste, e ke tou seki bann pwin negatif ki ou sibir, ou viv, li ranforsi ou. Voilà, nou pou koumans dan enn instan pran bann lapel de bann oditer pou Madame la Présidente Amina Gurib-Fakim ki avek nou ce matin e ke mo pou demann Madame Fakim, bien sûr, met so kask pou li kapav ekout les auditeurs. Chandrani est avec nous. Mo zis rapel ki nou pa pou pran okenn kestion a porte politik, puisque Madame la Présidente li apolitik e ke nou pou koz, okenn kestion, donk, a karakter politik, nou pa pou pran. Chandrani est avec nous. Oui, Chandrani. Allô, bonjour, Monsieur Jimmy. Bonjour. Et bonjour, Madame Honorable, Madame. Mo bien kontan zordi ou lor Top FM. Sa vreman fer vreman nou emi e nou vreman, kouma mo pou dir, santimantal ki zordi nou trouv nou platform Top FM e nou pou remersie, mersi boukou a Misie e Madam Chris Kona e tout lekip, sirtou Misie Jimmy Jean-Louis, ki finn donn loner a la madam, onorab Madam Amina Gurib Fakim, ki nou vreman tre, tre kontan nou trouv nou platform zordi. E les mo dir ou, madam, ou met lipie dan Top FM zordi. Mo dir ou, ou vinn dan enn plas ki pou port ou boukou de boner, boukou de prosperite e boukou de blessing de lapar de tou bann oditer, oditris. Pou mwa, vreman, antan ki enn madam, sa vreman, vreman enn fierte ki mo trouv enn madam vinn la a la prezidans. Se enn gran zafer pou nou, ki donn nou vreman, mo panse tou madam zordi pe gagn extra gran kouraz pou zot, koumsi zot pe dir, vwala, enn madam inn res, ena zot valer. E nou remersie Sir Anerood Jugnauth ki nou vreman rekonet le valer de bann madam dan nou pei. Sa, se enn gran, gran zafer. Mo dir ou, depi ou fer nominasion pou vinn la prezidans, toulezour mo pe telefonn Top FM pou swet ou mo meyer ve, me zordi se lasans. E mo dir ou, o fon de mon ker, mo remersie ou boukou, boukou. E nou donn ou tout le bann blessing ki ou resi ariv tre, tre lwin dan sa plas ki inn sede a la prezidans. E telman mo ena koze, telman mo emi, sirtou kan mo ekout ou koze lor zafer mauricianalist. Mo dir ou fransman, kan nou ti tou peti, kan nou ti pe al lekol, me lekol ti pe fer bann moral values dan lasanble. Toultan li dir nou, kan personn aret zot lor sime, bann zanfan, premie zafer, si dimoun la dimann ou, be ki zot ete? Premie zafer, fierte, zot dir zot enn Morisien. Sa, se enn gran zafer. Nou pa dir nou enn Indou, nou enn isi, nou enn katolik, nou enn mizilman, me nou dir nou enn Morisien. E zordi, ou pe fer mwa reviv sa bann moman kot nou bann met lekol ti pe donn nou sa bann moral value la. E mo dir ou, ankor enn fwa, mersi, mersi ki ou'nn vinn a la Top FM. Se enn gran zafer, premierman, kouma inn invit ou, ou'nn vini. Sa, se enn gran zafer. Sa ki montre ki ou enn madam tre zenerez. Mersi, mo ena boukou zafer pou dir, me mo kit sa pou bann oditer, oditris. Mersi, Chandrani. Madam. Mersi, mersi boukou, Madvi. Mo bien, bien kontan ki Chandrani, hein, Chandrani. Chandrani, wi, pardon. Mersi, Chandrani. Mo bien kontan, efektivman, ki nou partaz, efektivman, sa mem valer de devlop le mauricianisme e ki nou depas noumem an deor de nou bann klivaz etnik, nou vreman ale ver kreasion, vreman konsolid nou nasion morisienn. Vwala, nou ena Madvi ki avek nou, Madvi. Alo, bonzour, Misie Jimmy. Bonzour. Bonzour, Madam le Prezidant. Wi. Bonzour. Bonzour, e mo bien kontan, enn gran felisitasion a vou, Mersi. e ki ou'nn onore yer kom prezidant de Lil Moris. An et ki enn fam, mo bien fier zordi ki ou enn prezidan e ou pou fer tou pou lefam. E Moris pou sanze lebien. E, anfin, mo bien emosionel, koumsi depi yer, kan mo'nn trouv ou, ou'nn onore kom prezidant, me mo bien kontan e mo bien fier de vou. E bonn kontiniasion, Madam le Prezidant. Ok, mersi. Mersi, mersi boukou, Madvi. Ok, mersi. Mersi. Merci beaucoup, Madvi. Donc, beaucoup de plébiscites ce matin de la part des auditeurs. Nou ena Nazir ki avek nou, Nazir? Nazir? Wi, salam aleykoum, Jimmy, ek son Excellence, Madam Amina Gurib Fakim. E vreman, mo remersie boukou Madam Amina Gurib Fakim pou primo lakoz ou'nn aksepte, apre ou intronizasion, ou'nn aksepte vinn lor Top FM, la premie radio. E vreman, bann oditer antie lil kontan ou, me sirtou bann oditer, oditris Top FM, bien kontan ou, madam. Mersi. Parski vreman, ou kone, mo dir ou fran, pa bizin ankoler, mo dir ou enn zafer, sa sourir ki ou ena la, mo dir ou li pou iliminn sa Lil Moris la. Mo bien kontan ou sourir, vwala. E deziem, seki mo kapav dir ou, ou finn donn ou mama enn kado, enn bon kado, kan ou'nn kone Misie Kailash Payag inn demisione. An pasan, mo felisit li pou so aksion ki li'nn fer. Se tre enb. E ou'nn donn enn kado mama, epi yer, ou'nn donn enn kado ou papa. Ou kone yer ti tre, tre tousan sa seremoni la, kot mo'nn trouv ou papa an larm. La, mo'nn kone ki valer familial zot ena. Sa, sirtou ou ena gran respe pou paran. Me la, seki mo swete tou bann Morisien, Morisienn, zot inspir de ou, zot gard zot paran parey kouma ou'nn garde. E pou seki pli inportan, ou'nn donn enn gran linportans a la valer familial. Sa li tre, tre bien, madam, e mo espere ki nou sosiete pou sanze apartir de la. Mo pa pe dir ou ki ou gagn baget mazik dan lame, oubien ou gouvernman, non. Ou ke la prezidant, me selman ou ena boukou, boukou de rol a zwe, e mo kone, inshallah, ou pou fer li bien. E seki mo trouve li pa tro elegan, Madam la Prezidant, ki ena bann dimoun pe vinn dikte ou ki ou bizin fer. Me mwa, mo dir non, mwa, mo konn ou, ou kone ou dosie bien, ou konn tret ou bann dosie bien, hein, ou enn profesionel, e mo swete ki, inshallah, ou pou fer bien. E mo pa pou tro long, mo termine lor la, ki mo'nn bien apresie ki ou'nn dir koumsa, ou pou plas sians ek teknolozi dan lesant de ou bann preokipasion, se tre, tre bien. Ou ki enn resersez, ou kone ki ou pe dir. E sirtou ki ou'nn dir kan ou desann dan bann pos de povrete, madam, sa finn tous mwa boukou, parski vremem dan Moris, ou pa pou krwar sa kalite de pos de povrete ki ena la. E toudernman, e tou, e finalman, ou'nn fer enn intervansion an Indoustani. Mo'nn tre, tre apresie sa, bann diaspora. E sirtou sa bann personn ki pe travay dan Moris la, bann Bangladesh, bann Indien, bann Sinwa, tou, tou bann kominote, tou bann pei. Me ou'nn dir zot, mo dir, fransman, kan ou get sa fason ki bann la trete a Moris la, se les a dezirer. Bon, anfin, mo panse, si nou, nou bann sitwayin pa travay deor, si zot gagn mem tretman, kouma nou pou santi nou? E sirtou, kouma dir, se enn esklavaz modern ki pe deroule. Mo swete, madam, ou donn enn ekleraz sa lil Moris la, e nou tou, e sirtou, ou pe pran linite, mo panse sa kadrikolor la pou fier de ou, madam. Mersi boukou. Voilà. E mersi, Nazir, inshallah, mersi. E kanmem, nou ena Barlène ki avek nou. Barlène? Jimmy, bonjour. Oui, bonjour. Bonjour, madame la présidente. Bonjour, Barlène. Barlène de Rose-Belle. Oui. Dabor, mo fier vilaz de Plaine Magnien, ki finn prodwir de hautes personnalités du pays. Nou finn ena defin Sir Baran Chobé, ki ti le gouverner zeneral dan lepase. Azordi, nou ena madam Fakim kom prezidant de la Repiblik di pei. Jimmy, Plaine Magnien finn osi prodwir depite, minis e speaker de Lasanble Nasional e plizier o kad. Jimmy, mo fier kan la prezidant madam Fakim finn dir ki li pa enn yes woman avan mem li pret serman kom prezidan. Mo panse ke se enn signal for a lapopilasion e mem a bann parlmanter de tou bor. Jimmy, mo fier osi de Radio Top FM e de Jimmy Jean-Louis limem, ki finn akeyir la prezidant an premie parmi tan dot radio. Mersi. Voilà. Mersi, mersi, mersi Barlène, efektivman. Wi, mersi. Efektivman, ena Plaine Magnien, li vinn vivie, kouma ou pe dir, ek mo bien, bien fier de mo vilaz. Mersi. Nou ena Danraj ki avek nou, Danraj. Bonzour, Jimmy. Bonzour. Bonzour, madam la prezidans. Bonzour. Mo dir ou bon kouraz ki ou'nn vinn dan la prezidans. Me mo ti pou dir enn zafer, me selman ena enn gro travay a fer. Zordi, kan nou pou get inpe sitiasion dan pei, kouma nou tou kone maltretans bann zenn fiyet ki finn asasine resaman, e bann trwaziem az ki pe maltretans, e sirtou lalkol, ladrog e sigaret e prostitision, madam la prezidans. Nou espere ki ou ena enn bon plan travay, ki ou pou rezoud tou sa bann problem la dan nou ti lil Moris, parey kouma Singapour, kan ou zet ordir, ou ena enn kontravansion a peye. Me selman, li meyer ki ou vinn ek bann plan travay kot ou kapav rezoud tou sa bann problem la. Parski zordi, si nou pa pou met enn bon plan travay pou rezoud tou sa bann problem la, sa pou kontigne pou ale mem. Ebe, nou espere ki ou ena enn kouraz, nou ena enn konfians avek ou, avek tou kolaborasion di piblik ek Premie Minis. Me nou dir ou bonn sans e bon kouraz. Mersi, Danraj. Nou bizin fer sa lame dan lame, hein, ansam. Mersi. Osman est avec nous, Osman. Osman? Alo, bonzour. E nou pou demann bann oditer pa fer bann long intervansion pou nou kapav pran maximum d'oditer. Osman, bonzour, wi. Bonzour, Jimmy. Bonzour. Salam aleykoum, madam Amina. Aleykoum salam. Bonzour, mo bann frer, ser Lil Moris. Wi. Mwa, mo enn andikape, mo enn aveg. Mo remersie madam la prezidant, madam Amina Gariff-Hakeem, ki li finn donn so premie interview dan Top FM, parski Top FM nou lakaz sa. Nou mama, nou papa, Top FM. Parski toulezour nou koz dan Top FM, e toulezour nou fer intervansion pou madam Amina Gariff-Hakeem. Vreman, zordi, se enn gran zour pou Lil Moris, le 6 zin. Kifer mo dir enn gran zour pou Lil Moris? Zordi enn gran zour pou Lil Moris, kifer? Parski madam Gariff-Hakeem inn vinn dan Top FM, ki li finn aport lalimier, li finn aport prosperite, li finn aport boner pou Lil Moris e sirtou pou Top FM. E Lekreater toultan pou protez ou, madam Amina. E Lekreater toultan pou met limier dan ou semin. Lekreater pou fer ou deliver the good pou tou bann popilasion, parski mo kone dan ou leker, ou ena Morisianis ou, parski mo'nn tann ou koze plizier fwa, dan ou leker, ou ena enn kontantman pou bann Morisien, Morisienn. E sirtou, ou enn seli ki port sa kadrikolor Lil Moris la vreman bien ot. Zordi, antie lemond pe felisit Lil Moris atraver ou. Zordi, atraver ou, boukou bann zenn pou pran konsians de lavi, pou pran konfians ki demin zot osi, zot kapav vinn enn gran personalite, enn gran dimoun dan Lil Moris. E sirtou Radio Top FM, sa vreman enn radio ki zame dan lemond mo finn tande enn radio ki nasional, ki tou kominote, dan leker Misie Chris Konan, Madam Konan avek Jimmy Jean-Louis e tou bann staff. E vreman fer plezir pou viv dan Lil Moris, kot nou santi nou fier, nou enn Morisien, nou santi nou fier. E madam, enn zafer mo dir, silvouple. Rapidman, Osman. Ou bann andikape, toultan zet enn regar spesial lor zot, parski nou bann andikape, nou kontan si ou enn prezidan, ou pou kontan nou, ou pou pran nou kont, ou pou donn nou lamour, ou pou donn nou lafeksion, e Allah pou rekonpans ou, e inshallah, pou ena sikse dan ou semin, e toultan mo swet ou boner, tou le boner dimond. Mersi, madam. Alhamdulillah. Mersi, mersi boukou, Osman. Mersi, alhamdulillah, mersi. Nou ena Isaac ki avek nou, Isaac. Isaac? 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 Imrit ki avek nou, Imrit? Imrit, wi, bonzour. Wi, wi, bonzour, bonzour Jimmy. Bonzour. Bonzour, madam la prezidant. Bonzour. Mwa, tou sinpleman, madam la prezidant, an tou ka, nou, felisitasion, ou gagn kantite, ou gagn boukou de benediksion, sa se sir, e ou fer leker tou dimoun kontan. Mo ti pou demann ou enn zafer, yer lor Top FM, enn madam, enn semenn apre so maryaz, li koumans gagn bate, pandan 25 an, li pe gagn bate. Ena boukou de dosie koumsa. Madam, zordi zour, fer leker sa bann madam la, reinir sa bann madam la otour ou, ou ena sa lafors la, e Bondie pou protez ou, pou donn ou toultan, ou pou ena benediksion dan ou lavi. Mersi, madam. Mersi, mersi boukou, wi. Nou ena Dumpet ki avek nou, Dumpet. Alo? Wi, bonzour. Alo? Wi, Isaac. Wi, bonzour. Bonzour. Madam la prezidant, oner a tou le madam morisien. E touzour mo'nn fight the right in the right. Me oumem sa. Yer, an pasan, kan mo pe dir enn tifi 14 an, e, to'nn trouv madam prezidant lor lagazet, li dir mwa, ayo, li kouma enn poupet. Ala felisitasion ki mo dir ou, e zordi mo felisit a bann gran lider koumsa, Anerood Jugnauth, Ivan, Xavier Duval, e sirtou Pravind Jugnauth, lider MSM. Zordi nou fier de ou, Lil Moris fier de ou, letranze fier de ou, letranze ki konn ou kapasite avek Morisien, zordi nou trouv dan sa gran plas la. E touzour mwa, kom oditer, mo lager the right in the right, zordi nou finn trouve. E sa donn lexanp, sa gouvernman ki pe vini la, pou dime, kan ou alatet sa pei la, ena enn sourir linite nasional dan ou figir. Boner, prosperite, madam. Mersi. Mersi. Mersi boukou. Efektivman, nou tou bizin travay ansam pou nou gagn sa linite nasional la. Mersi. Nou ena Dumpet ki avek nou, Dumpet. Sébastien? Alo? Alo? Wi, Sébastien? Wi? Wi, nou pe ekout ou. Wi, bonzour, bonzour tou dimoun. Bon, premierman, mo ti a kontan fer enn ti refleksion. Mo krwar nou toultan tann felisitasion, congratulations pou bann dimoun, me premie fwa mo pe trouv enn dimoun gagn benediksion online, wi, live. Mo krwar se enn zafer ase interesan. Se parski mo krwar madam Fakim pe pran enn dimansion nasional, kot li pe pran enn plas dan leker tou dimoun, indepandan de zot kominote ou ninport kwa. Me mwa, mo ti anvi dir madam Fakim, nou ena boukou expectation de li. E seki tre interesan, li'nn swazir azordi le tem de mauricianisme. E seki plis inportan, li'nn dir pou konbat le kominalism, se le mauricianisme. Mo pa kone si kikenn inn dir sa avan, me mo trouv sa tre, tre interesan parski li lozik e li paret, kouma dir, enn fraz d'enn siantifik. Se vre, e mo krwar ki nou tou bizin donn madam Fakim enn koudme dan sa direksion la. Sel zafer ki mo ti pou fer enn reket a madam Fakim, mo krwar ki azordi gouvernman pe fer boukou pou netwaye. E nou trouve zordi, bann dimoun ki'nn kritik ou yer, zordi, pa ena okenn swa, pe felisit ou. Me mo pou ti a kontan ki, kouma ou gardien de bann institision, ou invit bann dimoun de bann institision, ki li piblik ou parapiblik ou prive, ouver laport a zot pou ki zot vinn ver ou, parski tre souvan, zot pena lavwa, zot pena mwayin, parski lazistis, kelkefwa, li kout ser, e ouver ou laport, dir zot vinn ver ou, e ou pou zot temwin privilezie pou pran sa zafer la, parski ena tro boukou inzistis ki'nn pase. Mo konn boukou fonksioner, boukou dimoun ki zordi mem inn al dan lakour, inn gagn zot kes, me pa'nn gagn lazistis dan zot bottom line. Alor mwa, mo panse ki mo ti a kontan ki madam Fakim fer enn reket. Tou sa bann dimoun ki santi zot aggrieved, ki zot kapav kont lot. E dernieman, mo ti anvi enn felisitasion spesial pou enn lider politik, Ivan Collendavelloo, mo krwar li finn ena le kouraz, kwaki li isi de sa mele politik la, me li'nn kapav pran enn desizion, met enn dimoun ki apolitik. E mwa, mo krwar ki Lil Moris bizin dir li mersi. Mersi, Jimmy. Mo ekout twa laradio. Voilà, élément de réponse. Non, efektivman, Sébastien inn tous enn pwin tre, tre inportan, e mo krwar sa li pou vinn efektivman enn tipe mo seval de batay pou inkilke le sans du mauricianisme. Me kouma osi inn dir, finn ena boukou inzistis, donk nou bizin kapav travay pou retablir efektivman le fe. Mersi. Voilà. Nou ena Vishwani ki avek nou. Vishwani? Vishwani? Oui, bonjour. Oui, bonjour. Bonjour. Bonjour, madame. Bonjour. Oui, madame, mo felisit ou au nom de mon cœur, depi ziska lesiel ou later avek mo fami, au nom de mo zanfan, madame, mo felisit ou boukou. Mersi, Vishwani. Sa travay ki ou'nn pran demin la, yer la, sa, mwa, mo espere ki sa pavion ki ou'nn pran dan ou lame, sa li pou anvole tou letan ziska tan ki ou bi. Nou pena pou get kouler, kalite, madam. Nou get ou merit. Ou ti merite pou sa travay la. Mo swet ou boukou, boukou bonn sans e bon kouraz pou travay pou fer. Mersi, mersi, Vishwani. Mersi. Nou ena Nazma ki avek nou. Nazma? Wi, alo, bonzour, misie Jimmy. Bonzour. Salam aleikoum, madam Amina Garib Fakim. Wa aleikoum salam, Nazma. Nou swet ou enn bon sans, hein, nou bien kontan, hein, ou espere ki ou kapav get ou bann zanfan osi, ou okip sa pos ki ou gagn la, hein, enn gran felisitasion pou madam, sa, misie Jimmy, osi pou Radio Top FM. Ou'nn bien fer, ou'nn bien fer dimoun tann ou lavwa, misie Jimmy. Mersi. Mersi pou lintervansion. Deven est avec nous, Deven. Bonzour, Jimmy. Bonzour. Bonzour, madam. Mo extra kontan mo pe koz ar ou. Mo tann boukou dimoun dir ou zoli, ou sourir extra. Me mwa, mo pa trouv ou koumsa, mwa. Mo trouv ou kouma dir enn anz. Kan mo pe dir ou enn anz, ou enn anz, kan get ou, kan tann ou, vreman ou kouma enn anz. Aster nou pou gagn boukou touris dan nou pei. Ou kone kifer? Parski bann touris la pou tann dir ena enn anz lor sa planet la, nou al rode kot sa li ete. E vremem, kan get ou, madam, touris pou ranpli dan pei aster. Ou kone, avan, mo ti tann enn misie ti dir ou, ou pa dign pou al dan liniversite, me ki ou pou al fer prezidan? Me inn ariv enn zour zordi, ou pe ale vini dan sato redwi, dan sato, e li, li pe ale vini dan kaso. Sa fode ena klas mem sa, madam. E mo dir mersi, ou'nn vinn la, enn dimoun kouma ou, e sapo a Sir Anerood Jugnauth. Sa nou bizin dir li bravo. E bonn kontiniasion dan konba, madam. Pena pou kil louvraz, e bann ki pe kritike la, nou pou les zot kritike, pena pou kil deryer. Mersi boukou, bann kamarad. Mersi boukou. Efektivman, kouma ou pe dir, le tourism, li enn pilie ekonomik, donk nou bizin asire ki nou gagn ankor plis touris, me enn touris diversifie pou ki nou met tou nou bann kiltir, tou nou bann atou a dispozision di mond. Seki fer labote de lil Moris, se ki tou nou bann patrimwann, zot pe et rekoni sur le plan mondial. Nou finn ena Le Morne, nou finn ena Aapravasi Ghat. E la, set semenn, Top FM inn anons li an primer ki lamoske Al-Aqsa pe fer so inskripsion pou sa. Qu'est-ce que ça vous fait? Eski ou satisfe avek? Non, de plus en plus, bann patrimwann lokal, efektivman, liste a l'UNESCO, be se enn zwa de tou nou kiltir, de tou nou bann pep ki vini isi a Moris. Ah, bravo. Madame Amina Garib Fakim, présidente de la République, mersi ou'nn akord nou set antretien se matin. Mo bizin rapel ki ou ti promet mwa sa interview la depi desam lane dernier. Ou ti dir mwa kan ou vinn prezidant, premie radio ou pou vini, ou pou vinn Top FM. Mersi ou'nn aksepte nou linvitasion. E o non de bann oditer de Top FM, o non de la direksion, o non de bann anplwaye de Top FM e tou lemond isi, nou felisit ou ankor enn fwa pou sa pos la e nou kone ki ou pou la garant de la Konstitision, kouma le serman ki ou finn prete yer. Mersi boukou, Jimmy. E efektivman, enn promes, li sakre. Donk, mo bien kontan mo'nn kapav delivre mo promes. Mersi. Mersi boukou. Rivière des Anguilles Community Center, samdi le 6 zin. Avek animasion ek promo, vinn dekouver osi tou nou bann prodwi ek servis. Tou dan enn sel baz, dan ou baz. La vie change avec Orange. Top FM s'associe à tous ses auditeurs pour présenter ses vives félicitations à Madame Amina Gharib-Fakim pour son investiture comme chef d'État. Que la chance et le succès vous accompagnent toujours dans vos nouvelles responsabilités, Madame la Présidente. 104.4 Central, 105.7 in the north, and 106 in the south. Top FM. Leve Moris. Avek Sam Loup. Madame Amina Gharib-Fakim est avec nous, la présidente de la République, e nou pe koz lor tou bann size tousan lasosiete, bann kiksoz ki li pou fer sou so prezidans. Madame Gharib-Fakim, enn bann kiksoz ki fatig lafami azordi, se landetman, mem le surendettement. Taler la, mo ti pe dir ki bann Morisien konsom le doub de seki zot prodwir. Quel regard ou porte lor set kestion la, e ki pe nwir a lafami, mo bizin dir? Wi. Ou kone, kan mo ti zanfan, dayer, se enn sans, efektivman, ki mo paran inn toultan inkilke avek mwa, se kan mo ena 5 sou, mo bizin gard 1 sou akote. Donk, mo'nn grandi efektivman avek sa sans de ki bizin gard enn pwa pou laswaf, kouma zot dir toultan. Ek mo bizin dir ki mo soke par, efektivman, le taux de l'endettement. Kouma nou ariv a sa pwin la? Ankor enn fwa, nou bizin asize, nou bizin reflesir, nou bizin osi fer boukou, boukou de, donn bann, efektivman, bann pis a bann fami, kouma zot bizin devlop sa kiltir de save inpe pou zot zanfan. E ke osi, mo panse, mwa, ena tro boukou fasilite, ena tro boukou tantasion, e ke ankor enn fwa, nou vini avek sa nosion ki nou bizin toultan compete avek nou vwazin. Vwazin. Alor, vwazin, ena plis, donk nou bizin fer pli bien ki li. Donk, li vinn enn serk visie e ke nou bizin kapav retourn a sa serk virtie ki ti avan, kot nou bizin gard enn pwa pou laswaf toultan. Voilà, nou aport enn lot bann kestion inpe pli personel pou ou, si nou kapav dir, quelle est la suite ki ou pou donn ou karyer de siantifik mintnan ke ou a la prezidans? Bon, evidaman, ma karyer siantifik, kom mo'nn viv li pandan tou le lon ziska mintnan, li pa pou parey. Me mo espere mo pou kapav donn enn koudmin pou devlop enn politik siantifik, enn politik de resers, e sirtou enn politik de ankouraz bann diferan minister, par exanp, devlop sa nosion ki bann teknisien ena zot mo a dir dan bann priz de desizion. Savedir vini avek bann informed decision, kouma zot dir. Ek sa, li vini avek enn vre sanzman de mindset, kot le teknisien pou ena so mo a dir, par exanp, bann priz de desizion, sirtou an se ki konsern, dizon, bann sekter kouma lagrikiltir, kouma lasante, mo pans bann zafer teknik, engineering. Donk, tou sa, nou bizin gagn enn vre kontribision de bann teknisien. E kouma, a partir de mintnan, ou pe kont partaz ou lavi ant votre fonction de présidente, le devoir familial, celle de mère, parski ena enn ta nou tifi pe koze, e donk, kouma ou pe kalkil pas sa kap la? Ou'nn bien dir, Jimmy, li enn fonksion. Li pa enn profesion. Wi. Donk, mo pou efektivman deliver, kouma zot dir, dan mo fonksion, me le noyau familial res sakre. Donk, mo ena tou lezintere e mo ena tout lintansion pas letan avek mo fami, avek mo zanfan, parski mo tifi kanmem, li ankor miner, ek mo garson osi ki aletranze. Donk, pas letan avek zot, parski mo pou touzour res mama alamezon. E boukou dimoun demande, be, si zame, kouma dir, ou pa ti vinn prezidant de la Repiblik, eski ou ti pou fer lapolitik aktiv, eski ou ti pou angaz ou dan se semin la? E ki konsey ou donn bann dimoun ki oule angaz ou dan se semin? Ou kone, Jimmy, lapolitik, li enn institision tre inportan, hein. Fode pa ki nou banaliz lapolitik, li enn institision tre, tre inportan, parski nou zet bann zalon, nou zet bann politik de devlopman ki sanz lavi du Morisien lambda. Me mwa, fer lapolitik aktiv, kes savon, pa ditou. Zame mo ti kontan fer sa. Mo fer lapolitik, mo fer lapolitik siantifik, mo fer lapolitik antreprenarial. Donk, li ena diferan politik, me pa lapolitik aktiv politisienn. Dakor. E boukou dimoun inn trouv li o premie ran dan la State House, le premier gentleman, le Dokter Anwar Fakim, ki ou kapav dir lor nou, piske li res tre diskre, pa tro kontan koze, e pa kontan exprim li. Donk, keski ou kapav dir pou li? Et quel support il sera pour vous, pour cette présidence? Bon, Anwar Fakim, li sirizien, li vreman enn sirizien tre devoue a so metie. Ek mo bizin dir ki, mo bizin dir li mersi d'et sirzien, parski kan ou dir sirzien, vedir ki ou ena enn lavi profesionel ase sarze, ki vedir ki bien souvan leswar, li ti pe travay, ki ti pe aranz mwa dan enn fason, parski mo ti pe kapav kontigne fer mo bann piblikasion alamezon, kan lezanfan, efektivman, ti andormi. Me ziska mintnan, li pa'nn met okenn baton dan mo larou. Li'nn vreman ed mwa epanwir dan mo profesion. Ek zot dir toultan ki deryer enn misie. Un instant, s'il vous plaît, Madame la Présidente. Allô ? Oui, bonjour. To an direk lor Top FM ? Oui. Madame la Présidente de la République est avec nous. Oui. Mami kote, mami, papi ? Allô ? Oui, madame, bonjour. Bonjour. C'est Jimmy Jean-Louis sur Top FM. Pardon ? C'est Jimmy Jean-Louis sur Top FM. Oui. Oui, nou ti pe telefonn ou ce matin pour l'appel de l'émission Leve Moris. Mo ena également Madame la Présidente de la République, Madame Amina Gurib-Fakim, qui est avec moi, qui souhaite dir ou enn bonjour. Bonjour, madame. Bonjour. Oui. Voilà, si ou ti reponn ce matin, Leve Moris, 40 000 roupi, ou ti pou gagn set som-la. Malheureusement, ou pa'nn reponn, et donc la cagnotte de lundi passe à 41 000 roupies offerts par Top FM et son partenaire Samlo. Madame, ki rezion ou abite ? Poudre d'Or Hamlet. Poudre d'Or Hamlet, dans le nord du pays, 105.7 pour le nord, 106.0 pour le sud et 104.4 pour le centre. Comme fréquence de Top FM, madame, nou ena le plaisir ce matin ofer ou enn radio Top FM an kado. Oui, ok, merci quand même. Merci. Allez, voilà. Bonne journée. Bonne journée. Voilà. Madame Fakim, poursuivez par rapport au docteur. Non, ben, efektivman, alor, li'nn bien vreman ed mwa. E kouma mo pe dir toultan, se ki deryer enn misie, enn madam, efektivman, ki ed so sikse, me deryer enn madam, ena lafami. E li'nn vreman ed mwa pou evolie dan mo karyer. Ben, nanye a dir, mo dir li mersi boukou. Dakor. E kanmem, enn kestion ki boukou dimoun pa konpran, malgre tou sa bann diskriminasion, malgre tou sa bann inzistis parfwa ki ou finn sibir tout au long de ou karyer, notaman pou pos Liniversite de Maurice, dan boukou ka bann dimoun, kouma dir, le pake ale, al o Kanada, al en Europe, ou pourquoi vous êtes resté e ki konsey ou kapav donn bann Morisien? Mo kontan mo pei, mo kontan travay isi. Ou kone, apre, ou kone tou sa bann pwin negatif la, ou bizin kapav tir bann leson, hein. Ek apre, ou kone, kan ou kone ki ou kapav fer, kan ou kone ou konpetans, kan ou kone kot ou'nn sorti e kot ou'nn arive, ou pa bes lebra. Ek sa, se enn zafer ki bann zenn, efektivman, ena tandans fer, nek bes lebra, lev pake ale, e kan zot al ayer, zot trouve ki lerb la pa osi ver laba. Mo panse, mwa, bizin kapav reste, e ke tou seki bann pwin negatif ki ou sibir ou viv, li ranforsi ou. Voilà, nou pou koumans dan enn instan pran bann lapel de bann oditer pou Madame la Présidente Amina Gurib-Fakim ki avek nou ce matin, ek mo demann Madame Fakim, bien sûr, met so kask pou li kapav ekout les auditeurs. Chandrani est avec nous. Mo zis rapel ki nou pa pou pran okenn kestion a porte politik, puisque Madame la Présidente li apolitik, ek nou pou koz, okenn kestion, donk, a karakter politik, nou pa pou pran. Chandrani est avec nous. Oui, Chandrani. Allô, bonjour, Monsieur Jimmy. Bonjour. Et bonjour, Madame Honorable, Madame. Mo bien kontan zordi ou lor Top FM. Sa vreman fer vreman nou emi e nou vreman, kouma mo pou dir, santimantal ki zordi nou trouv nou platform Top FM e nou pou remersie, mersi boukou a Monsieur e Madame Chris Kona e tout lekip, sirtou Monsieur Jimmy Jean-Louis, ki finn donn loner a la madam, Honorab Madam Amina Gurib-Fakim, ki nou vreman tre, tre kontan nou trouv nou platform zordi. E les mo dir ou, madam, ou met lipie dan Top FM zordi. Mo dir ou, ou vinn dan enn plas ki pou port ou boukou de boner, boukou de prosperite e boukou de blessing de lapar de tou bann oditer, oditris. Pou mwa, vreman, antan ki enn madam, sa vreman, vreman enn fierte ki mo trouv enn madam vinn la a la prezidans. Se enn gran zafer pou nou, ki donn nou vreman, mo panse tou madam zordi pe gagn extra gran kouraz pou zot, koumsi zot pe dir, vwala, enn madam inn res, ena zot valer. E nou remersie Sir Anerood Jugnauth ki vreman rekonet le valer de bann madam dan nou pei. Sa, se enn gran, gran zafer. Mo dir ou, depi ou fer nominasion pou vinn la prezidans, toulezour mo pe telefonn Top FM pou sirtou mo meyer ve, me zordi se lasans. E mo dir ou, o fon de mon ker, mo remersi ou boukou, boukou. E nou donn ou tou le bann blessing ki ou resi ariv tre, tre lwin dan sa, ki nou bizin montre ki nou respekte nou pei. Alor, kifer nou bizin vinn orgeye det Morisien? Parski nou vinn orgeye, ou kone kifer enn dimoun orgeye? Li vinn orgeye kan ou bles li. Kan ou bles li, li santi li mal. Me mwa, mo dir koumsa, pou nou devlop efektivman le sans du mauricianisme, nou bizin asire ki kan nou bann institision al mal, nou santi nou mal. Parski les personnes qui font les institutions e pa linvers. Ek Jimmy, nou, nou la pou bann gardien de nou institision, nou gardien nou repitasion nou bann institision. Se pou sa ki mo dir, si nou vinn orgeye det Morisien, le zour ki nou institision pou al mal, nou pou santi nou mal osi, e se sa fason la ki nou pou kapav fer enn Moris vreman enn vre model, non selman an Afrik, me osi atraver lemond. Kanmem, ena enn sitiasion osi ki preokipan a Moris, se kestion mank de tolerans e enn problem leve, dimoun vinn koler, rod trap so prosin, trape, li pa gete, apre li pou al regrete, dan kelke zinstan apre li pou al regrete, me souvan pou enn sinp ti koze, ti koze vinn enn long palab, enn zafer vinn enn, ant fami, ant vwazin, ant tousala, tou baskil dan laviolans, vwazin pa koz ar vwazin, lontan lot ti pran gato, zofet, li al kit kot lot. Ki bizin fer pou aret sa, Madam Fakim? Ou kone, ou'nn dir enn mo ladan, Jimmy, ki mo pa kontan, ki apel tolerans. Tolerans, mo trouv li enn doz negatif avek sa. Mwa, mo dir koumsa, nou bizin valoriz nou vwazin. Mo pou dir ou kifer. Mwa, mo'nn grandi ankor enn fwa, mo pou dir ou Plaine Magnien, akote mwa, ti ena bann Indou, ti ena bann Tamoul, ti ena bann mizilman, ti ena bann katolik, mo ti al lekol katolik dayer. Ek pou Divali, mo ti pe al pran bann ti lalanp, mo ti pe al met dan lari, dan bann lakaz, mo ti pe ed zot fer zot gato. Ek mo rapel, ti ena enn pret indou ki ti pe montre mwa Ramayana. Mo ti pe ekout bann zistwar Ramayana. E kouma lekol, mwa, mo lir Labib. E kouma madrasa lematin, mo lir Lekoran. E kouma devan mo bann vwazin tamoul, mo aprann lakiltir tamoul. Me alafin, mo'nn santi mwa grandi. Ou kone kan mo'nn santi mwa grandi, Jimmy, se pa Moris kan mo'nn santi mwa grandi. Mo'nn santi mwa grandi kan mo'nn al etidie an Angleter. Parski kan dimoun pe koz Nwel, zot pe koz Divali, zot pe koz, me pou mwa, se te segonn natir. Alor, ki nou bizin fer? Kifer nou'nn ariv sa pwin la? Sa se bann kestion ki nou bizin koumans poze pou ki efektivman nou devlop sa vre morisianism ki nou bizin fer le bon viv. Ou kone, mo pou dir enn zafer, Margéot ti vinn avek enn zoli expresion enn fwa. Li dir, fode pa ki nou vinn enn nasion konpot, me nou vinn enn nasion salad. Ou kone, ou met letchi, ou met, ou manz ki li. Donk, sa ki nou bizin fer de Moris. Nou bizin fer de Moris enn vre salad ek kot sakenn trouv son kont ek anmemtan ede pou konstrir ledifis morisien. Kanmem, taler la ou finn dir li, le gros défi sera économique, e sirtou nou pe koz sa deziem mirak ekonomik ki pou vini la, me gro defi, nou ena enn gro problem, se ke nou konsom le doub de seki nou prodwir aktielman. Kouma, antan ke, azordi a la prezidans, antan ke siantifik, ki ou pou ed le pei, ou pou ed le gouvernman a konprann, par exanp, les axes qu'il faut développer, comme la recherche dans lequel ou tre well versed, kouma nou dir, e linovasion, e ki bann nouvo sekter kapav devlope a enn moman kot lekonomi, le textile, le sucre, le sekter manifaktirie pe soufle, e nou pou vinn dan enn moman sur le chômage. Me kouma ou kont fer de tou, ou for de ou lexperyans pou konsey le Premie Minis e tou sa, dan sa bann ax ki nou pe dir la? Ou kone, mo pou dir enn zafer, hein, depi lindepandans, lekonomi morisienn ti pe tourne lor disik. Li ti a 90 % du PIB morisien, disik. Ek o fil dez ane, diferan gouvernman siksesif inn vini, inn efektivman varye lekonomi. E sak gouvernman ki'nn vini, inn azout so doz inovasion pou ki nou lekonomi sanze, al dan plizier direksion, san ki efektivman nou depann de lagrikiltir. Me, ou kone, Moris, li pena okenn resours natirel, nou ena lekonomi ble, lamer, nou ena lekonomi ver, dizon tou seki e biodiversite teres, ek, vwala, ek nou ena nou kapital imin. Ek nou kapital imin, nou ena enn pep ki vreman, li enn pep, ena boukou talan, ek nou ena enn zenes ki ena boukou talan. Me, ankor enn fwa, se met tousala dan le panie pou travay ansam. Ek, kouma ou pe dir, bann gouvernman siksesif ki'nn pase, sakenn inn aport so doz, efektivman, de konesans pou ki nou lekonomi diversifie ek nou kre lanplwa. Nou konn bann moman kot nou ti ena enn exsedan doportinite e pa sifizaman de mindev. Donk, nou bizin retourn a sa kaz presi pou ki nou vini, nou dir, vwala, nou remet latet ansam, nou remet nou bann konpetans o sin, efektivman, de bann refleksion e nou avans ansam. Ena plizier zafer, me kouma ou pe dir, nou bizin mintnan osi konsider la tre haute valeur ajoutée, ek la tre haute valeur ajoutée, li pou vinn efektivman avek la bioteknolozi, par exanp, li pou vinn avek bann servis finansie tre pwinti, li pou vinn avek ICT, li pou vinn avek bann teknopol, dayer, ki'nn mansione dan diskour program. Mo panse, mwa, ki tousala bizin mintnan, nou bizin koumans reflesir e gete, parski mo pe dir, le premie mirak ekonomik ti fer dan enn kontex X, le kontex n'est plus le même, ek mintnan nou bizin avanse dan bann nouvel refleksion, ek mo espere ki o sin de la prezidans nou pou kapav ede pou fer sa bann refleksion la. Kanmem, nou ena enn gro problem de somaz e danplwa preker aktielman. Me lot problem pli grav ki nou ena lor la, bann diplome somer, nou bizin trouv enn solision pou zot. Petet ou pou dir mwa dan enn instan kouma nou kapav fer sa. Me lot problem osi, se ki bann dimoun ki rod bann travay, zot le a tou pri rant dan gouvernman, zot le a tou pri rant dan bann zafer kouma Air Mauritius, Mauritius Telecom, dan bann kor paraetatik d'Eta. Ki konsey ou kapav donn bann dimoun a sa nivo la, Madam la Prezidant? Ou kone, tou bann dimoun, efektivman, rod enn travay dan gouvernman, kouma zot dir. Tou dimoun kontan enn travay dan gouvernman, parski li ti sinboliz enn sertenn sekirite danplwa. Mo pa telman sir ki sa senario la li dirab, parski enn, gouvernman pa pou kapav kre lanplwa pou tou dimoun. Ek deziem, pou ariv enn moman kot nou pou bizin osi regard nou sistem danplwa, ke se swa o nivo di piblik oubien parapiblik, parski li pa pou dirab. Alor, nou bizin ankouraz nou bann zenn devlop lespri, le flair entrepreneurial. Aprann a pran de risk. Me ou kone sa, li pa pou vinn toutswit, li pou vini osi avek enn refleksion ki zot bizin, enn refleksion ek enn formasion, kot zot bizin aprann gagn bann, kouma dir, aprann bann zouti, aprann osi, kouma dir, get the ropes, hein, pou ki zot kapav devlop sa. Li pa inposib, mo panse, mwa, ki ankor enn fwa, gouvernman inn met sifizaman bann schemes an plas, me nou bizin ankouraz bann zenn a devlop lantreprenarya. Fode pa bliye, par exanp, enn pei kouma Litali, plizier pei ki nou kone, inn devlop efektivman bann proze, ek sa, mintnan, zot vinn bann milioner, hein. Be, zot bizin fer li, ek nou, zot bizin gagn lankadreman ki bizin. Mo sir gouvernman pou vinn avek lankadreman ki bizin, pou ki sa bann zenn la vinn bann antreprener. Vwala, nou pou mark enn premie poz pib se matin e mo rapel ke linvite se Madam Amina Gurib Fakim, prezidant de la Repiblik de Moris, ki avek nou se matin e ke ou pou kapav poz ou bann kestion, 213 77 77, 213 77 77, e ke, bien sir, lantretien a swiv an direk sur Top TV egalman. Klike www.topfmradio.com. La suite, c'est juste après ceci. Leve Moris. Avek Sam Lowe. Mister Brake. Mister Brake. Si vous voyez Mister Brake quelque part sur nos routes, n'hésitez pas. Composez tout de suite le 213 17 17 ou le numéro GSM, le 5 259 17 17, et partagez l'information en direct sur Top FM. MPCB, la Mauritius Post and Cooperative Bank, mise en place par une capitalisation majoritairement étatique, voilà 12 ans déjà. Pendant ces 12 années, la MPCB a bâti une solide réputation avec ses produits innovants et offre à plus de 300 000 épargnants une paix d'esprit. La MPCB, c'est un large réseau bancaire avec 17 succursales et une centaine de bureaux de Mauritius Post à travers Maurice, Rodrigues et Agalega, destinés aux particuliers, aux entreprises, professionnels et le service personnalisé à travers le private banking et les moyens financiers pour vos exports et imports. Pour plus de renseignements, appelez le 405 9400 ou visitez une de nos succursales. MPCB, nou labank sa. Gran dimoun, zenes, mamou, kala, bann tipti, bann tonton, bann tantinn, mame, mawsi, zot tou! Zot inn pare? Ki? Zot pankor pare pou Orange lor baz? Orange donn ou randevou. Laplas ki inn sede a la prezidans. E telman mo'nn koze, telman mo'nn emi, sirtou kan mo'nn ekout ou koze lor zafer mauricianism. Mo dir ou fransman, kan nou ti tou peti, kan nou ti pe al lekol, me lekol ti pe fer bann moral values dan lasanble. Toultan li dir nou, kan personn aret zot lor sime, bann zanfan, premie zafer, si dimoun la dimann ou, be ki zot ete? Premie zafer, fierte, zot dir zot enn Morisien. Sa se enn gran zafer. Nou pa dir nou enn indou, nou enn isi, nou enn katolik, nou enn mizilman, me nou dir nou enn Morisien. E zordi ou pe fer mwa reviv sa bann moman kot nou bann met lekol ti pe donn nou sa bann moral value la. E mo dir ou, ankor enn fwa, mersi, mersi ki ou'nn vinn a la Top FM. Se enn gran zafer, premierman, kouma inn invit ou, ou'nn vini. Sa se enn gran zafer. Sa ki montre ki ou enn madam tre zenerez. Mersi, mo ena boukou zafer pou dir, me mo kit sa pou bann oditer, oditris. Mersi, Chandrani, madam. Mersi, mersi boukou, Madvi. Mo bien, bien kontan ki Chandrani, hein, Chandrani. Chandrani, wi, pardon. Mersi, Chandrani. Mo bien kontan, efektivman, ki nou partaz, efektivman, sa mem valer de devlop le mauricianisme e ki nou depas noumem an deor de nou bann klivaz etnik, nou vreman ale ver kreasion, vreman konsolid nou nasion morisienn. Voilà, nou ena Madvi ki avek nou, Madvi. Allô, bonjour, monsieur Jimmy. Bonjour. Bonjour, madame le présidente. Oui. Bonjour. Bonjour, e mo bien kontan, enn gran felisitasion a vou, Mersi. e ki ou'nn onore yer kom prezidant de Lil Moris. An et ki enn fam, mo bien fier zordi ki ou enn prezidan e ou pou fer tou pou tou pou lefam. E Moris pou sanze lebien. E, anfin, mo bien emosionel, koumsi depi yer, kan mo'nn trouv ou, ou'nn onore kom prezidant, me mo bien kontan e mo bien fier de vou. E bonn kontiniasion, madam le prezidant. Ok, mersi. Mersi, mersi boukou, Madvi. Ok, mersi. Mersi. Merci beaucoup, Madvi. Donc, beaucoup de plébiscites ce matin de la part des auditeurs. Nou ena Nazir ki avek nou, Nazir? Wi, wi, salam aleykoum, Jimmy, ek son Excellence, madam Amina Gharib Fakim. E vreman, mo remersie ou boukou, madam Amina Gharib Fakim, pou primo lakoz ou'nn aksepte, apre ou intronizasion, ou'nn aksepte vinn lor Top FM, la première radio. E vreman, bann oditer antie lil kontan ou, me sirtou bann oditer, oditris Top FM, bien kontan ou, madam. Mersi. Parski vreman, ou kone, mo dir ou fran, pa bizin ankoler, mo dir ou enn zafer, sa sourir ki ou ena la, mo dir ou li pou iliminn sa Lil Moris la. Mo bien kontan ou sourir, vwala. E deziem, seki mo kapav dir ou, ou finn donn ou mama enn kado, enn bon kado, kan ou kone misie Kailash Payag inn demisione. An pasan, mo felisit li pou so aksion ki li'nn fer. Se tre enb. E ou'nn donn enn kado mama, epi yer, ou'nn donn enn kado ou papa. Ou kone, yer ti tre, tre tousan sa seremoni la, kot mo'nn trouv ou papa an larm. La, mo'nn kone ki valer familial zot ena. Sa, sirtou ou ena gran respe pou paran. Me la, seki mo swete tou bann Morisien, Morisienn, zot inspir de ou, zot gard zot paran parey kouma ou'nn garde. E pou seki pli inportan, ou'nn donn enn gran linportans a la valer familial. Sa li tre, tre bien, madam, e mo espere ki nou sosiete pou sanze apartir de la. Mo pa pe dir ou ki ou gagn baget mazik dan lame, oubien ou gouvernman, non. Ou ke la prezidant, me selman ou ena boukou, boukou de rol a zwe, e mo kone, inshallah, ou pou fer li bien. E seki mo trouve li pa tro elegan, madam la prezidant, ki ena bann dimoun pe vinn dikte ou ki ou bizin fer. Me mwa, mo dir non, mwa, mo konn ou, ou kone, ou konn ou dosie bien, ou konn tret ou bann dosie bien, hein, ou enn profesionel, e mo swete ki, inshallah, ou pou fer bien. E mo pa pou tro long, mo termine lor la, ki mo'nn bien apresie ki ou'nn dir koumsa, ou pou plas sians ek teknolozi dan lesant de ou bann preokipasion, se tre, tre bien. Ou ki enn resersez, ou kone ki ou pe dir. E E sirtou, kan nou dir kan ou desann dan bann pos de povrete, madam, sa finn tous mwa boukou, parski vremem dan Moris, ou pa pou krwar sa kalite de pos de povrete ki ena la. E touderman, e finalman, ou fer enn intervansion an Indoustani, mo tre, tre apresie sa, bann diaspora. E sirtou sa bann personn ki pe travay dan Moris la, bann Bangladesh, bann Indien, bann Sinwa, tou bann kominote, tou bann pei. Me ou dir zot, mo dir, fransman, kan ou get sa fason ki bann la trete a Moris la, se les a dezire. Bon, anfin, mo panse, si nou, nou bann sitwayin, pa travay deor, si zot gagn mem tretman, kouma nou pou santi nou? E sirtou, kouma dir, se enn esklavaz modern ki pe deroule. Mo swete, madam, ou donn enn ekleraz sa lil Moris la, e nou tou, e sirtou, ou pe pran linite, mo panse sa kadrikolor la pou fier de ou, madam. Mersi boukou. Voilà. E mersi, Nazir, inshallah, mersi. E kanmem, nou ena Barlène ki avek nou. Barlène? Jimmy, bonjour. Oui, bonjour. Bonjour, madame la présidente. Bonjour, Barlène. Barlène de Rose-Belle. Oui. Dabor, mo fier vilaz de Plaine Magnien, ki finn prodwir de hautes personnalités du pays. Nou finn ena defin Sir Baran Chorbe, ki ti le gouverner zeneral dan lepase, azordi nou ena madam Fakim kom prezidant de la Repiblik di pei. Jimmy, Plaine Magnien finn osi prodwir depite, minis e speaker de Lasanble Nasional e plizier o kad. Jimmy, mo fier kan laprezidant madam Fakim finn dir ki li pa enn yes woman avan mem li pret serman kom prezidan. Mo panse ke se enn signal for a lapopilasion e mem a bann parlmanter de tou bor. Jimmy, mo fier osi de Radio Top FM e de Jimmy Jean-Louis limem, ki finn akeyir laprezidant an premie parmi tan dot radio. Mersi. Voilà. Mersi, mersi, mersi Barlène, efektivman. Wi, mersi. Efektivman, ena Plaine Magnien, li vinn vivie, kouma ou pe dir, ek mo bien, bien fier de mo vilaz. Mersi. Nou ena Danraj ki avek nou, Danraj. Bonzour, Jimmy. Bonzour. Bonzour, madam laprezidans. Bonzour. Mo dir ou bon kouraz ki ou'nn vinn dan laprezidans. Me mo ti pou dir enn zafer, me selman ena enn gro travay a fer. Zordi, kan nou pou get inpe sitiasion dan pei, kouma nou tou kone maltretans bann zenn fiyet ki finn asasine resaman, e bann trwaziem az ki pe maltretans, e sirtou lalkol, ladrog e sigaret e prostitision, madam laprezidans. Nou espere ki ou ena enn bon plan travay, ki ou pou rezoud tou sa bann problem la dan nou ti lil Moris, parey kouma Singapour, kan ou zet ordir, ou ena enn kontravansion a peye. Me selman li meyer ki ou vinn ek bann plan travay kot ou kapav rezoud tou sa bann problem la. Parski zordi, si nou pa pou met enn bon plan travay pou rezoud tou sa bann problem la, sa pou kontigne pou ale mem. Ebe, nou espere ki ou ena enn kouraz, nou ena enn konfians avek ou, avek tou kolaborasion di piblik ek Premie Minis. Me nou dir ou bonn sans e bon kouraz. Mersi, Danraj. Nou bizin fer sa lame dan lame, hein, ansam. Mersi. Osman est avec nous, Osman. Osman? Alo, bonzour. E nou pou demann bann oditer pa fer bann long intervansion pou nou kapav pran maximum d'oditer. Osman, bonzour, wi. Bonzour, Jimmy. Bonzour. Salam aleykoum, madam Amina. Aleykoum salam. Bonzour, mo bann frer, ser Lil Moris. Wi. Mwa, mo enn andikape, mo enn aveg. Mo remersie madam laprezidant, madam Amina Gharib-Fakim, ki li finn donn so premie interview dan Top FM, parski Top FM nou lakaz sa. Nou mama, nou papa, Top FM. Parski toulezour nou koz dan Top FM, e toulezour nou fer intervansion pou madam Amina Gharib-Fakim. Vreman, zordi, se enn gran zour pou Lil Moris, le 6 zin. Kifer mo dir enn gran zour pou Lil Moris? Zordi enn gran zour pou Lil Moris, kifer? Parski madam Gharib-Fakim inn vinn dan Top FM, ki li finn aport lalimier, li finn aport prosperite, li finn aport boner pou Lil Moris e sirtou pou Top FM. E Lekreater toultan pou protez ou, madam Amina. E Lekreater toultan pou met limier dan ou semin. Lekreater pou fer ou deliver the good pou tou bann popilasion, parski mo kone dan ou leker, ou ena Mauritianis ou, parski mo'nn tann ou koze plizier fwa, dan ou leker, ou ena enn kontantman pou bann Morisien, Morisienn. E sirtou, ou enn seli ki port sa kadrikolor Lil Moris la vreman bien ot. Zordi, antie lemond pe felisit Lil Moris atraver ou. Zordi, atraver ou, boukou bann zenn pou pran konsians de lavi, pou pran konfians ki demin zot osi, zot kapav vinn enn gran personalite, enn gran dimoun dan Lil Moris. E sirtou Radio Top FM, sa vreman enn radio ki zame dan lemond mo finn tande enn radio ki nasional, ki tou kominote, dan leker Misie Chris Konin, Madam Konin avek Jimmy Jean-Louis e tou bann staff. E vreman fer plezir pou viv dan Lil Moris, kot nou santi nou fier, nou enn Morisien, nou santi nou fier. E madam, enn zafer mo dir, silvouple. Rapidman, Osman. Ou bann andikape, toultan zet enn regar spesial lor zot, parski nou bann andikape, nou kontan si ou enn prezidan, ou kontan nou, ou pou pran nou kont, ou pou donn nou lamour, ou pou donn nou lafeksion, e Allah pou rekonpans ou, e inshallah, pou ena sikse dan ou semin, e toultan, mo swet tou boner, tou le boner di mond. Mersi, madam. Alhamdulillah. Mersi, mersi boukou, Osman. Mersi, alhamdulillah, mersi. Nou ena Isaac ki avek nou, Isaac. Isaac? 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 Imrit ki avek nou, Imrit? Imrit, wi, bonzour. Wi, wi, bonzour, bonzour Jimmy. Bonzour. Bonzour, madam la prezidant. Bonzour. Mwa, tou sinpleman, madam la prezidant, an tou ka, nou, felisitasion, ou gagn kantite, ou gagn boukou de benediksion, sa se sir, e ou fer leker tou dimoun kontan. Mo ti pou demann ou enn zafer, yer lor Top FM, enn madam, enn semenn apre so maryaz, li koumans gagn bate, pandan 25 an, li pe gagn bate. Ena boukou de dosie koumsa. Madam, zordi zour, fer leker sa bann madam la, reinir sa bann madam la otour ou, ou ena sa lafors la, e Bondie pou protez ou, pou donn ou toultan ou pena benediksion. Moris finn konstrir avek feray Samlo. Samlo finn kontribie boukou dan lavansman nou pei e dan lavi bann Morisien depi 1986. Samlo, li osi prezan dan plizier pei di mond. Samlo, se osi enn konpagni ki gagn boukou bann award internasional pou so kalite feray. Pa bliye, tou feray Samlo, so kalite li sertifie par MSB. Kan nou koz feray konstriksion dan Moris, nou koz zis feray Samlo. Pou tou devlopman konstriksion, telefonn lor 665 5000 ou 405 5000. Venez profiter de la nouvelle collection de verres et montures chez Optique Joe Ferrali, le pionnier dans le domaine des verres et montures de qualité, vous assure une meilleure vue tout en assurant un service impeccable avec la possibilité d'avoir vos lunettes en 48 heures dans la plupart des cas. Bénéficiez aussi de la nouvelle collection de nos verres solaires. Optique Joe Ferrali, rue Edith Cavell Port-Louis, route Royale Rose-Hill et rue Anthelme Rose-Hill Stanley. Téléphone 464 3295. Serving Mauritius. Top FM. Top FM. Mauritius. Leve Moris. Avek Sam Lowe. Samedi 6 juin 2015. Bonjour et bienvenue dans Leve Moris. Aujourd'hui, la cagnotte est de 40 000 roupies offerte par Top FM et so partenaire Sam Lowe. Nou ena enn invite de mark. Nou ena Madame Amina Gharib Fakim, son Excellence la Présidente de la République, ki avek nou an studio. Madame Fakim, bonjour. Bonjour. Mersi ou'nn aksepte nou linvitasion. Au nom de tous les auditeurs, de la direction de Top FM, de tous nos employés, nou felisit ou pou ou accession à la poste de Commander-in-Chief de notre pays. E mo dir bann oditer ki zot pou kapav, apre 9h30, apre la première demi-heure, poz zot bann kestion a Madame Gharib Fakim. Mo rapel osi ki nou an live sur Top TV, www.topfmradio.com, ale sur Top TV e zot kapav swiv lantretien an live. 213 77 77, 213 77 77, se nimero ou pou bizin fer pou telefone pli tar. Madame Fakim, ou konfortableman instale? Très bien, merci. Merci, Jimmy. Donk, dabor, nou koumans avek la seri de kestion. Dabor, ki sa fer ou d'être depuis hier la présidente de la République de l'île Maurice? Eski kan ou ti pe al lekol antan ke fiyet, antan ke zenn fi, kan ou ti pe al a Mahebourg, a kouvan de Lorette Mahebourg, a Quatre Bornes, eski ou ti atann enn zour ki ou pou plebisite par enn swa nasional pou et enn zour prezidant e la chef d'État de ce pays? Jimmy, dan mo rev le pli fou, zame mo ti pou panse ki enn zour mo pou okip fotey prezidansiel. Me depi yer, se enn santiman de tre grann fierte ki pe anim mwa, parski mo pe finalman servi mo pei o pli o, o nivo le pli o. Ek evidaman, tou sa bizin pran avek boukou dimilite, ek boukou de respe, parski la, nou pe koz vreman, nou'nn vinn enn tipe linstitision de se pei, donk mo pena drwa a lerer. Ek mo pou servi tou me mwayin e tout me fors pou servi mo pei avek boukou de dilizans e boukou damour, parski mo bien kontan mo pei. Ou finn dir ki ou pa pou enn prezidant vaz a fler. Quel genre de présidente ou pou ete pou le peuple de Maurice, d'autant plus ki ou la première personne apolitique à occuper ces fonctions? Jimmy, souvan, le post de la prezidans inn rezime a post de vaz a fler. Me mo pou dir ou enn zafer, Jimmy. Mo pou poz ou enn kestion mintnan. Eski ou'nn lir Lakonstitision? Wi. Ou'nn lir Lakonstitision, ou'nn trouv atribision enn prezidan. Ek yer, kan mo'nn asermante, mo'nn realize ki pouvwar enn prezidan ena. Mintnan, dan le piblik, le post de prezidan, kouma ou pe dir, inn rezim a vaz-a-fler ki pena pouvwar, et cetera. Me ki nou konpran par pouvwar? Eski pouvwar li touzour hire and fire? Oubien le pouvwar, se asire ki nou ena enn koezion sosial, asire ki nou bann institision fonksione, asire ki ena le bien-être dan le pei. Ek tou sa, li dan atribision le post de la prezidans. Si nou pena lape sosial, ou kone kisa ou le dir sa, Jimmy? Donk, sa, li enn post ki fode pa nou asosie sa avek pouvwar. Nou bizin get li dan le sans le pli larz de latribision prezidansiel, ki ena enn tre, tre gro responsabilite pou asir lape sosial. Ek ou kone, dan ninport ki pei o mond, ki pena lape sosial, le pei pa progrese. Donk, li enn post tre inportan ek nou bizin, apartir mintnan, aret koz vaz-a-fler. Mersi. Kanmem, Madam Gurib-Fakim, ler nou get tout ou parkour, ou evolision, zordi ou'nn ariv a la State House, kanmem ou bizin konsian ki lasosiete ena denorm defi a fer fas. Yer, nou finn tre sarme trouv ou papa, ou mama a ou kote, me zordi ou pe kone ki pe ariv lafami morisienn. Kouma ou trouv set kestion de selil familial azordi a Moris? Ou kone, selil familial, Jimmy, li konpoze d'enn papa e d'enn mama, ek bien souvan, se mama la ki le sok de la fami. Me mo bizin dir ki mwa, mo finn gagn enn lanfans tre zwayeuz, parski mo finn gagn efektivman le noyo de ma fami ki touzour la, dayer, zot ankor touzour avek mwa, ek mo gagn vreman loportinite gagn bann paran formidab. Ek ki fer enn zanfan epanwi, se parski les parents sont toujours à l'écoute. Evidaman, lepok ki mwa mo'nn grandi ek lepok ki mo bann zanfan pe grandi mintnan, li pa parey, hein, parski mintnan, zot ena boukou pli fasilite, zot ena linternet a bout de dwa, zot ena tou fasilite, ek nou trouve ki de pli an pli bann mama aple a al travay, sorti efektivman de la selil familial pou fer zwenn le de bout, kouma nou dir. Me mwa osi, mo'nn travay. Alor, petet la, seki mo ena pou dir, se ki malgre ki ou travay, parski ou kone dan enn zourne, Jimmy, nou ena zis 24 er, nou pa pou kapav fer tou dan 24 er, ena enn kestion de swa ki nou bizin fer. Si enn paran, li deside enn zour ki li pou marye, li pou gagn, anfin, enn koup, li deside li pou marye, li pou gagn zanfan, li pran enn gro responsabilite. Parski so responsabilite, se asire ki sa zanfan la, li lor le drwa semin ek li inkilke le sans de valer. Le sans de valer, se kwa? Se bann zafer tre, tre banal. Par exanp, travay dir, pa koz manti, amenn enn lavi senn. Me sa, se le sans de valer, li vini selman otraver de paran. Ek la, seki mwa, mo'nn touzour fer avek mo bann zanfan, se vinn zot kamarad. Vinn zot kamarad, ekout zot. Mo pa gagn boukou letan dan lazourne, mo dakor, me lakalite de letan ki mo pase avek zot, li tre inportan. Alor, mwa, se konsey ki mo pou donn bann zenn paran ki pou ena bann zanfan, bann zenn zanfan, se esey vinn lami de zot zanfan. Ena nanye ki pli sin, ki pli, kouma dir, rewarding, ki kan enn paran li vinn ami de so zanfan, li fer bann zafer ansam, ek se apartir la ki ou konsolid le nwayo familial. Ek se enn tipe sa ki mwa mo'nn viv, ek se enn tipe sa model petet ki mo pou kapav partaze avek seki dimoun pou koz ar mwa lor la. Mo rapel bann oditer ki zot kapav egalman swiv lantretien sur Top TV. Klike www.topfmradio.com e ale sur Top TV. Kanmem enn preokipasion de la sosiete morisienn an se moman, se lazenes. Lazenes, nou pa pe tro konpran li. Eski nou'nn depase pou konpran lazenes? Eski nou an retar lor lazenes? E sirtou kan nou get bann problem kom lindisiplinn, lesek skoler, ki ou panse sur tout set kestion ki antour lazenes, valeur du jour? Ou kone, mo dir ou, lazenes, enn zanfan kan li ne, tou zanfan ne enn anz, Jimmy. Pena okenn zanfan ki ne mesan. Me kifer li vinn mesan apre? Sa ki nou bizin konpran. Alor, enn zanfan, li ne, li atann ki so bann paran donn li letan, bann paran ki pe efektivman pou zet bann sans de valer, me sa zanfan la, mintnan, kan li kit lamezon, kan li al lekol, ki lekol fer? Parski kan enn zanfan, li la pandan 8 er tan, sa vedir 33 % so lazourne, li pou pase a lekol, dan lasosiete. Alor, si nou get bann lezot pei, kot efektivman ladisiplinn regne, kot tou seki nou panse kom etan bann vre valer regne ek nou pa trouv bann problem de sosiete otan, nou remarke ki sa bann lekol la, sa bann pei la, sa bann institision la, zot ena enn sans de disiplinn ki extraordiner. Mintnan, la kestion ki nou bizin poz noumem, kot nou sans de disiplinn a Moris? Eski nou respekte bann institision? Alor, nou get enn kout kouma dimoun kondwir lor larout, par exanp. Eski nou respekte, nou tou respekte kod larout? Eski nou a seval lor sa bann valer la? Alor, mwa, mo panse, mwa, ki tou bann zanfan, efektivman, ena zot drwa, me tou seki va avek drwa, ena osi enn doz de responsabilite ki al avek. Nou kone tou ena enn chart de drwa de lanfan, par exanp. Me ki son bann responsabilite ki zanfan la osi ena? Alor, sa, se enn zafer ki nou bizin de plis an plis diskite o sin de lasosiete, o sin de lekol, e osi lekol mintnan pou li enforce, kouma dir, sa sans de disiplinn la. Eski bann met lekol, eski bann sef de zetablisman, zot ena lekoude franch pou travaye, pou inpoz enn disiplinn? Mo pou donn enn exanp. Si enn zour, kouma mo ti zanfan, mo lakaz, mo dir, "Ekoute, mama, misie inn bat mwa," kone lepok, a lepok, ti ena sa koreksion korporel, hein. Be, mo mama pa pou demann mwa kifer misie inn bat mwa, mo pou gagn doub doz. Ki ve dir ki ti ena sa konfians. Me zordi li diferan. Paran desann dan lekol, pik so zip, li ale, li al trap profeser la, li bate. Wi, be ankor enn fwa, ki PTA pe fer? Nou bizin ankouraz enn dialog o sin di PTA. Apre, nou bizin empower sa met lekol la ki ena lekoude franch pou zer so institision, me an mem tan, met lekol la, li kapav ena, oubien direkter de linstitision, li kapav ena bann koude franch pou travay, me li bizin osi ena enn responsabilite vizavi so bann siperyer. Donk, ena tou sa senn la ki nou bizin regete, inpoz enn sans de disiplinn e de riger dan le fonksionnman de nou bann institision. Taler ou ti pe koz disiplinn o nivo de lezot pei, Madam Gurib-Fakim. Kanmem, eski ou panse ki nou ti bizin introdwir enn zafer kouma enn servis sivik obligatwar depi bann zanfan rant, par exanp, dan kolez, ziska zot gagn 19 an, 18, ou mem 20 an? E eski sa ti pou ede explik zot bann sans de valer, sans de lasosiete, sans d'être citoyen et d'appartenir à la République? Absoliman. Ou kone plizier pei ki mo ena an tet, mo pa pou sit okenn pei, me efektivman, ena sa volontarya ki bizin inkilke dan le sistem skoler. Skoler e osi, ou pe dir primer ek segonder, kot bann zanfan bizin donn inpe zot letan a lasosiete. Donn inpe zot letan pou enn proze, dizon, okip bann zene, bann zanfan, mem netwaye, par exanp, pou gagn set konsiantizasion o nivo de not anvironnman. Me ou kone, o fil dezane, seki nou remarke, Jimmy, seki nou viv dan enn sosiete ki vinn iper konsomatris, tou zafer vinn dan limedia, nou bizin pran, servi, zete toutswit. Alor, nou pa'nn vreman gagn sa sans de seki apel le long term. Ek bann pei, kouma pe dir, ki mo ena an tet, zot ankouraz efektivman le sans de sivism ek efektivman le sans de done. Ek domaz ki nou gagn enn sistem edikasion ziska mintnan ki vinn tre, tre elitis. Alor, tou seki nou vini, nou vinn inpe nonbrilistik. Nou get zis pou nou, sakenn get zis pou li. Apre, nou bizin an konpetision avek nou vwazin, parski lot la, li gagn pli bon, li gagn plis A plis ki mo zanfan. Donk, mo bizin met presion lor mo zanfan, parski finalman, li vinn enn konpetision ant bann paran ki, efektivman, pou le bien-être de l'enfant. Resaman, enn tifi dan Star College du pei, zet li de letaz dan enn batiman a Rose Hill. Kanmem, le swisid enn fenomenn grav. Enn lot tifi, so fianse kit li, li a 18 an, li swiside. Ena pli zenn ke sa osi ki komet, ki pran sa vwa de la swisid la, du swisid. Ki regar ou porte lor la, ki mesaz se matin, Madam la Prezidant? Kone, avan tou, nou bizin sinpatize bann paran, bann zanfan la, ki zot inn perdi enn zanfan. Ou kone, li pa fasil pou enn paran perdi enn zanfan 15, 16 an, hein, parski ou kone ki investisman e ki rapor efektivman ena. Donk, li bien, bien tris. Donk, se mo sinpati efektivman a se bann paran. Me odela de sa, Jimmy, ena bann leson ki nou bizin tire. Kouma sa zenn la inn ariv a sa nivo la? Eski pa ti ena bann sign avan-kourer? Bann paran pa ti remarke, so bann pros pa ti remarke, so bann kamarad pa ti remarke, oubien nou vinn telman egois mintnan ki nou tousala mintnan li segonder? Sa se bann kestion ki nou bizin poze e se la kot nou bizin, ankor enn fwa, mo pe dir ou, ankouraz enn dialog ek vreman veye a seki nou bann zenn vreman epanwir de manier senn. Ena osi la kestion de respe anver lezene. Nou finn trouv enn ka tre tris set semenn. Kel regar ou prezidans pou porte anver bann vie dimoun? Ou kone bann ene, kouma ou dir, zot inn boukou kontribie. Nou pei inn ariv kot inn arive, se gras a bann kontribision bann ene an grann parti, hein, parski nou pe rekeyir efektivman le fri de zot laber. E ke, ankor enn fwa, se enn konsiantizasion ki bizin fer. Me ou kone, mwa, toultan mo dir, tou sa bann gran, gran pei ki mo ena an tet la, nou pe koz konsiantizasion. Wi, me alafin, nou pou bizin osi vinn avek enn sistem kot nou pou bizin kapav dir, ekoute, now is enough, hein? Nou bizin kapav osi fer sa. Me ankouraz dialog, vinn avek bann plan, konsiantiz dimoun, ek osi trouv bann kondision kot nou bann ene kapav osi epanwir, parski zot travay boukou pou nou. Zot donn nou boukou. Donk, ena bann mwayin kot nou bizin kapav osi rekonpans zot. Ou eleksion li otman sinbolik pou lafam, premie fam prezidant, premie fam ki okip la pli ot fonksion de Leta. Ki regar ou porte lor sitiasion bann fam a Moris? Ou kone, bann fam, mo bizin dir koumsa ki nou'nn fer boukou progre, hein, depi lindepandans. Nou'nn fer progre dan le sans ki, apartir 1976, finn ena efektivman, mwa mo konsider sa lemansipasion de la fam, dan la mezir ou lafi finn gagn mwayin aksed a ledikasion gratwit e ki finn ena boukou progre o nivo de kondision feminin. Me eski nou bizin sistematikman asiz dan lorie? La kestion se poz la. Mo panse ena touzour enn gro travay a fer, enn gro travay a fer pou al efektivman ver de plis an plis lemansipasion de la fam, me osi, setadir regard ankor lafam avek so responsabilite familial, parski lafam, indeniableman, li pou res le sok de la fami. San lamer dan lafami, nou pa pou trouv enn fami epanwi. Enn bann kiksoz ki tenir ou a ker, Madam Gurib-Fakim, se dan ou karyer profesionel, ou viktim de diskriminasion e ou finn lit kont bann form de diskriminasion. Ki bizin fer pou ke se swa la meritokrasi ki prime lor tou lezot konsiderasion a tou tan e dan ninport kel sirkonstans? Bon, kone, mo pou koumans par explik, reponn sa kestion la par get de pei. Mo pou get Singapour ek mo pou get Lezetazini. Mintnan, kan ou ti get inpe vizion feu Lee Kuan Yew, ena enn zafer ki mo'nn lir dan so bann ekri, li dir koumsa, se pena pli dramatik ki enn dimoun dan so pei, li pa kapav aspir o pli o nivo de leselon dan so pei. Mintnan, kan nou get osi seki apel de plis an plis le rev amerikin. Le rev amerikin dir ou koumsa, si ou bon dan seki ou ete, si ou ena talan, si ou travay dir, ou bizin kapav reisi. E si nou get Lezamerik dan lezane 60, kot ti ena ankor segregasion rasial, nou tou konn Rosa Parks, nou tou konn Martin Luther King. Nou konn sa moman la. Dayer, ena enn film hollywoodien mintnan ki efektivman pe evok tousala. Kan nou get progre ki sa bann pei la inn fer, zordi nou trouv Barack Obama, ki efektivman enn prezidan amerikin nwar, deziem manda, nou trouve ki le rev amerikin, wi, li posib. Li posib kouma? Li posib parski dimoun la, li gagn koude frans pou li emerze, li gagn lezinstitision osi ki inn ankadre li, me sirtou ki li posib. E si nou pe evok a Moris enn deziem mirak ekonomik, ou kone nou premie mirak ekonomik ti fer dan enn kontex presi. Le deziem mirak ekonomik, li pou osi fer dan enn kontex presi parski le done pli parey ki ti ete premie fwa. Donk, dikou, nou pou trouv noumem avek enn senario kot nou pou bizin vreman fer sortir le zeni morisien. Ou kone, enn Morisien, kan ou met li ninport ki pei o mond, ou kone, li trase, kouma zot dir. Hein, li trase parski li ena kapasite, lorganizasion kot li ete, le pei kot li ete, ankouraz li pou fer li. Me kifer nou pa kapav fer sortir le zeni morisien a Moris? Sa se lakestion ki mo pe poze. Kifer li, Morisien ki ena boukou talan, li pa kapav viz le pli o some de Leta? Petet, d'enn sertenn fason, mon investitir yer, li'nn kas inpe sa mit la. Li pe dir koumsa, wi, li posib. Ek mo pe dir enn zafer, mo'nn grandi Plaine Magnien. Mo'nn grandi dan enn ti vilaz, kot pa ti ena gran soz. Me mo'nn gagn lankadreman mo fami, mo'nn gagn lankadreman liniversite, et cetera. Donk, mo'nn kapav fer li. Me le semin, kouma ou pe dir, li pa ti fasil, hein. Le semin ti lwin d'et pla. Donk, pou ena bann anbis, le zenn bizin devlop osi le sans, efektivman, de la perseverans, de la pasians, me sirtou travay dir. Parski san le travay, pena okenn konpromi le travay, me ale avek boukou de riger, disiplinn e zame konpromet la kalite di travay. Vwala. Kanmem, nou finn trouve dan bann antretien, dan bann premie deklarasion osi, ou finn dir ki ou met le mauricianisme au centre de ou prezidans, ou finn dir ki ou anvi feder tout la nasion mauricienne, tout la nasion mauricienne dan so term le pli larz, otour du pavillon, otour du quadricolore, e kanmem ou dir ou anvi ki dimoun ena sa santiman d'être orgueilleux d'être mauricien la. Ki ou kapav explik lapopilasion se matin, Amina Gurib-Fakim? Ou kone, dan plizier pei, dan tou bann pei, kouma pe dir, bann pei ki'nn devlope, hein, parski kifer mo pe dir bann lezot pei, parski mo panse, mwa, labatay li pou ekonomik. Parski si ou pou vini avek enn mirak ekonomik, kifer nou pe koz mirak ekonomik? Nou pe koz mirak ekonomik parski nou le ogmant le gato nasional pou ki tou dimoun sorti gagnan. Mintnan, si nou pe fer nou bann institision fonksione, nou bann institision fonksione bizin fonksionn dan latransparans, me nou bizin devlop seki mo apel de plus en plus le mauricianisme. Kifer le mauricianisme? Parski kan ou pe devlop le konsep du mauricianisme, nou pou fer sot bann verou. Me le mauricianisme, ou kone, li pou lantidot du kominalism. Kareman. Li lantidot de sa, e sa se enn zafer ki nou bizin fer emerze. Kouma nou fer emerz sa? Nou bizin emerz sa otour de nou pavion, nou kadrikolor, e ki pa bizin flote zis le 12 mars, li bizin flote toulezour. E mo ti a kontan fer enn ti parantez, tou bann institision ki ena pavion ki pe flote lor zot batiman, asire ki pavion la an bon eta, silvouple. Parski sa se enn sinbol deza